Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantreang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 20, tuig 2024. Sa gihapon, inimula nga mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaunang mga balita, Vice Mayor Jeffrey Ganzon ginkumpirmar nga ihatag ang chairmanship ni City Councilor Baronda sa iban nga konsihal. PC Mayor ginpanginwala nga may kangtanan ini sa problema sa politika sa syudad. Liga ng mga barangay president Tico Mambibig sa suportahan sa malabuton sining eleksyon. Sa iban pa nga mga balita, kapin 10,000 ka mga kapulisan, kag 10,000 man ka mga force sa multiplier sa Western Visayas, iga-deploy para sa Semana Santa. Police Regional Office 6 magapag-ingangot sa Provincial Environment and Natural Resources agud masulbar na ang illegal quarrying sa probinsya. Padayon nga investigasyon sa mga pulis nga involvado sa pagprotekta sa mga nagapatigay sa illegal quarry. Ginkasa! Provincial Board magabrigayon sa committee hearing may kantanan sa Cash for Work kag Cash for Training sang Department of Social Welfare and Development agud mathagan kun nga ang mga benepisaryo ang lunsay taga Quinto Distrito. Isa ka aviation company sa syudad may pinakamatas nga balayran kag may pinakadamo nga empleyado nga may delinquency sa ila SSS contribution. Lalaki nga naglaga sa biktima anti-sining nga mamising dala sa investigasyon sa otoridad pananglitan magwa sa autopsy nga may foul play ang kamatayon. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa aton sining iya nga Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Yari na naman ang promo sa Bombo Radio kung mga dala sa imo. Sang adlaw-adlaw sining nga papremyo kag may tsansa ka pangamangin milyonaryo. 7 milyones sa pesos sa pangkabugusan nga premyo sa Bilog nga Nasyon. 7 pesos sa in total prices nationwide ay nga panagtag. May 3 ikaw ka pamagi agud nga magdaog ukon 3 sini iya ka kahigayunan para ikaw nga magdaog sa mga papremyo. Una sini Banwa 7 milyones or 7 milyones sa pesos no in total prices nationwide. May 3 ka mga pamagi agud nga magdaog. Una sa Studio Draw kada adlaw Lunes tungtong Biyernes. 3 ang studio winners nga magadaog sa cash prize nga 500 pesos kag gift pack nga 500 pesos. May 24 oras lamang ang tagsa ka winner agud sa pag-claim sa ilang sining nga premyo. Kada Sabado naman dalon naton sa barangay ang kasadyahan kag papremyo sa aton sining nga barangay draw ang napulo or may napulo ka magadaog sang tag-1,000 ka pesos nga cash. May cash prize pagid ginagawlat sa mga winner sa aton nga mga pahampang. Tanan nga mga non-winning entry sa daily draw kag barangay draw ang qualified para sa grand draw kag sa grand draw. 1 ka milyon ka pesos ang mahimo nga madaugan. Sinuayhan ang masulod sining nga maging katapos ang Bombo Radio Millionaires Club. Way lamang dira nagauntat ang aton sining nga panghatag sa papremyo kay man 50,000 pesos cash sigurado na nga magdaugan sa regional prize naton, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kag isa man sa National Capital Region. May araman kita sa guaranteed prize nga 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize, kag 5,000 pesos sa third prize. Ina sa tagsa ka area nga may Bombo Radio kag Star FM stations. Dugang nga mga detalye kag impormasyon sa mga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Uto, bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Marso 20 taong 2024. Sa ating mga headlines, arrest order ng Senado laban kay Pastor Apollo Kibuloy, posibleng maiakyat ng kampo ng pastor hanggang daw sa Korte Suprema. Ang Mutual Defense Treaty naman ng Estados Unidos at ng Pilipinas tanda raw ng Cold War ayon sa Chinese Embassy. Samantala, US Admiral naman tinuligsa ang mga naging aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ang World Economic Forum leaders ay naniniwalang magiging $2 trillion ang economy level ng Pilipinas sa susunod na 10 taon. Si Senator De La Rosa naman tahasang sinabing insulto ang pag-walkout ni Senator Tulfo sa kaniyang pagdinig. Pagtatayo ng Enhanced Defense Cooperation Site sa Philippine Rise isinusulong ngayon. Ang Iloilo City naman posibleng isailalim sa state of calamity dahil sa epekto ng El Nino. At sa ating balita, sa ibayong dagat ang Finland world's happiest country daw sa 7 sunod-sunod na taon. Ayon po yan sa isang international body. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Posibleng iakyat umano ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo C. Kibuloy hanggang sa Korte Suprema ang arrest order na ipinalabas ng mataas na kapulungan ng Kongreso laban kay Pastor Kibuloy. Ayon sa isa sa mga abogado ng naturang pastor na si Attorney Elvis Balayan, maaaring i-interpret ng hudikatura ang constitutional limitations sa kapangyarihan ng Kongreso para naman magsagawa ng mga investigasyon. Nang matanong naman si Attorney Balayan kung maghahain ng kaso sa arrest order ni Kibuloy, sinabi nito na parte yan ng proseso na pinapayagan sa ilalim ng umiiral na batas. Nasa pagpapasya na rin ng kanilang kliyente umano kung paano tutugon sa order of detention ngayong inisyu na ang arrest warrant sa religious leader. Una na ring sinabi ni Balayan na nirerespeto nila ang naging desisyon ng Senado sa pag-issue o paglalabas ng arrest order. Subalit gagawin anya ni Kibuloy ang lahat ng legal remedy para naman maprotektahan ang kanyang constitutional rights. Inisyu nga ang arrest order laban kay Kibuloy matapos na isnabin o hindi nito siputin ang mga pagdinig at kahit ang ipinalabas na subpoena testificandum at hindi nga dumating doon sa mga itinatakdang pagdinig at yan ay isinasagawa ng Senado kaugnay pa rin ng human trafficking at sexual abuse crimes na isinampa na laban dito kay Kibuloy at maging doon sa korte sa bahagi ng Davao ay naiakyat na rin ang naturang usapin. Meron ding nakahain na hiwalay pang mga kaso sa Pasig City Regional Trial Court.
Samantala naman, nakiisa ang hepe ng United States Indo-Pacific Command o Indo-PACOM sa pagtuligsa sa mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Sa pakikipagpulong kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. noong Marso 13, kinundina ni Indo-PACOM Chief Admiral John Aquilino ang mga aksyon ng Chinese Coast Guard kaugnayan sa pagbangga at pambobomba ng tubig sa barko at resupply boat ng Pilipinas sa May Ayungin Shoal kamakailan lamang at binigyang diin ang kahalagahan ng patuloy na international engagement sa naturang issue. Ang US Admiral nga ay nasa Pilipinas na kabilang sa delegasyon ng US Presidential Trade and Investment Mission sa Pilipinas na sinimulan naman noong Marso 1. Samantala, nakatakda naman na talakayin sa naging pagpupulong o tinalakay sa naturang pagpupulong ni na Secretary Teodoro at Admiral Aquilino ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept bilang isang mahalagang estratehiya sa pagkamit ng layuning ito. Sinabi nga ng Defense Chief na nililinang nila ang kapasidad ng ating bansa para protektahan at i-secure ang ating buong teritoryo at exclusive economic zone para matiyak na malayang matatamasa ng bawat mamamayan at lahat ng henerasyon ng mga Pilipino ang mayamang likas na yaman ng ating pag-aari na nasa loob ng ating maritime domain. Nagkasundo din ang dalawang opisyal na paspasan ang General Security of Military Information Agreement na isa namang panukalang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at US na lilikha ng isang framework para yan sa information technology collaboration sa pagitan ng hukbong sandatahang lakas ng dalawang bansa. Tinawag naman ng Chinese Embassy dito sa Pilipinas ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos bilang tanda ng umano'y Cold War. Ito ang inihayag ni Chinese Embassy Counselor G. Lingpeng. Yan ay matapos nga ang pag-iit ni United States Secretary of State Antony Blinken sa kanyang official visit sa ating bansa ukol sa kahalagahan ng pagpapaigting pa ng ilang dekada ng alyansa ng Amerika at ng Pilipinas sa pagharap sa mga hamon lalo na sa rehiyon at sa buong mundo. Sinabi ni Blinken na ang mahalaga sa Pilipinas ay ang nasabing waterways maging sa seguridad at ekonomiya ng ating bansa, gayon din sa interes ng rehiyon at maging ng Estados Unidos at buong daigdig. Ito anya ang dahilan kung kaya't kaisa ang Amerika sa Pilipinas at naninindigan sa hindi natitinag na defense commitments nito kabilang na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Nagpahayag din mga kabombo, mga Kastar Nation ng pangamba itong si Secretary Blinken kaugnay naman sa insidente kamakailan dyan sa bahagi ng West Philippine Sea na naging banta sa malaya at bukas na Indo-Pacific region habang nambubuli umano ang panig ng China doon sa mga ibang barko na dumaraan sa naturang bahagi ng katubigan. Bilang tugon, hinimok naman ng Chinese Embassy ang Estados Unidos na huwag mag-udyok ng kaguluhan o kaya ay kumampi dahil wala umanong karapatan na makialam sa maritime issues sa pagitan ng China at Pilipinas ang naturang higanteng bansa. Maaring mariinding tinututulan mga kabombo ng embahada ng China ang anilay thinkly veiled threat nitong si Blinken. Yan ay para i-invoke o igiit ang Estados Unidos yung kanilang hawak na Mutual Defense Treaty sa Pilipinas sa gitna ng tensyon sa parte ng West Philippine Sea. Gayon din ay tinututulan ng embahada ng walang basihan daw yung akusasyon nitong si Blinken sa umano'y lehitimo at legal na aksyon ng kanilang bansa sa inaangking karagatan. Sa ngayon ay wala namang inilalabas pang panibagong pahayag ang panig ng Estados Unidos o maging ang US Embassy na nakabase dito sa Pilipinas kaugnay sa naturang statement ng Chinese Embassy. Sa iba namang balita, kumpiyansa ang presidente ng World Economic Forum na si Bohr Brand na magiging $2 trillion economy ang Pilipinas sa susunod na 10 taon. Sinabi nga ni Brand na ito ay basta magpapatuloy lamang ang mga reformang pang-ekonomiya na ipinatutupad ng Administrasyong Marcos. Isinalarawan pa ng opisyal na bullish ang ekonomiya
ng Pilipinas o mataas ang potensyal na lumago ng husto dahil nga sa iba't ibang nakikita nilang indikasyon. Inihalimbawa din nito ang magandang population growth ng Pilipinas na anya ay may mga batang edad na mga manggagawa o mas nakakarami ay 25 years old na workforce na isa anya sa mga bentahe ng Pilipinas kumpara sa ibang mga bansa na may edad na ang mga manggagawa. Ayon pa kay Brand, nakita rin nila ang pagiging matatag ng fiscal policy ng Pilipinas kasama na ang monetary policy. Nakatutulong din anya na nakikita nilang interesado ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas at kanyang gabinete sa pagpapabuti pa ng ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng paghikayat ng foreign direct investments. At kabilang nga po dyan ay ang mga kinakarapan na geopolitical challenges. Ang Pilipinas, ayon kay Brand, na hindi ito hadlang para mawalan ng interes na mamuhunan sa bansa ang marami na international foreign investors. Kabilang na dyan ang mga sektor na interesado na magbuhos ng puhunan sa kanilang ang mga foreign investor ay sa renewable energy, sa edukasyon, manufacturing, artificial intelligence, digital economy at iba pang mga sektor. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dako muna tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso dahil may tensyon o kaya may tampuhan yung ilang mga senador. Si Senator Ronald Bato de la Rosa ay tahasang sinabi na nainsulto siya doon sa pag-walkout nitong si Senator Raffy Tulfo doon sa ikinasang pagdinig dyan sa Senado. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo J.C. Galvez. Tahasang sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na insulto para sa isang kasamaan mong senador ang mag-walk out sa ikinakasang pagdinig. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni de la Rosa, nag-walk out sa kalagitnaan ng hearing si Tulfo dahil hindi niya raw makayanan ang kasinungalingan ng mga pulis. Inakusahan ni Tulfo ang mga pulis ng Pandibulacan na mga sinungaling dahil sa pabago-bago nilang pahayag sa kaso ng pambubugbog at pagkulong nila sa mag-amang Rodelio at Julius Vicente. Sandali. Mr. Chair, ko sinabi na walang warrant. Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Hindi naman ito nagustuhan ni De La Rosa at sinabing isa itong insulto sa kanya, ngunit wala naman daw siyang magagawa kung ang isang kasama niyang senador ay ayaw nang makinig at makiisa sa pagdinig. Ayon sa senador, ginagawa lamang niyang patas ang hearing ng kanyang komite at wala siyang kinakampihan kahit pang mga kapulisan. Samantala, iginit ni De La Rosa, base na rin daw sa record ng Senado na siyang may pinakamaraming pulis na naipakulong sa Senado matapos yan ma-cite for contempt. Ngunit kung makita niya anya na nagsasabi ng totoong mga pulis, ay didepensa niya rin ang mga ito. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk-outan ka. Anyway, that's his prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako lang naman, I am trying to be fair here. Hindi ko lang matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Na ayaw kong mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin mo walang hiyain. Yan lang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Magugunit ang noong nakarang hearing ay ilang beses nakatikim ng mura ang mga tauhan ng pandipulis mula yan kay Tulfo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mga kabamba Castor Nation, ngayong araw nga po, Marso 20, pinagdiriwang sa buong mundo ang International Day of Happiness. Kaugnay nito, ang bansang Finland ang nanguna sa United Nations World Happiness Report sa ika-7 taon na magkakasunod. Sinundan naman ito ng bansang Denmark at ng Iceland. Naging basihan nga ang social, support income, kalusugan, kalayaan, generosity at kawalan ng korupsyon sa pagtukoy ng National Happiness
happiness ng isang bansa. Batay sa report, ang mga matatandang populasyon ay mas masaya kumpara sa mga kabataan sa mga bansa, kabilang na dyan ang Norway, Sweden, Germany, France, the United Kingdom at Spain. Habang kabaliktaran naman sa Portugal at Greece kung saan mas masaya ang mga nakababatang populasyon. Bumaba naman ang happiness sa mga edad na 15 hanggang 24 anyos sa may North America, habang nakitaan naman ng pagtaas sa may Central at Eastern Europe. Bumaba din ang masasayang populasyon sa Middle East at North Korea, lalo na sa middle age group. Nananatili namang unhappiest country pa rin sa naturang survey ang war-torn countries, kabilang na dyan ang Afghanistan at Lebanon. Sa mga karagdagan nating balita, nakatakda ng mga kabombo na makipag-partner ang Commission on Elections sa technology companies kagaya na lamang ng Microsoft, Meta at Google. Ayan ay para sa pagdaraos ng 2025 midterm elections. Ito ay sa layunin na masawata umano ang mga maling impormasyon o kaya naman yung mga tinatawag na fake news o misinformation. May kinalaman pa rin yan sa darating na halalan. Matatandaan na naging biktima umano ng mga pag-atake ng fake news ang tanggapan ng Commission on Elections sa mga nakalipas na taon. Ayon kay Commission on Elections Commissioner Nelson Celis, ay isinasapinal na ang mga guidelines at dokumento para naman maigawang formal ang partnership na kasalukuyang binabalangkas ng poll body. Tutulong din mga kabombo ang nasabing mga kumpanya para sa voters education. Plano din ng poll body na itap o hingin ang tulong ng mapagkakatiwalaang mga kumpanya kagaya ng iba pang mga online firm na siyang magiging kabalikat ng kanilang mga kampanya para sa information drive. Maging yung mga influencers na itinuturing sa social networking sites ay posible ring hinga ng tulong ng naturang tanggapan laban naman sa misinformation. Sa tulong anya ng National Bureau of Investigation at ng Philippine National Police ay tutukuyin naman yung mga individual at mga grupo na nagpapakalat ng maling impormasyon at ito ay pananagutin sa ating mga umiiral na batas. Sa iba pang balita, nagpaalala ang Philippine Ports Authority sa mga pasahero na iwasan ang last-minute bookings para maiwasan na rin ang pagkaantala ng biyahe. Ito ay kasabay na nga rin ng inaasahang pagbuhos ng mga pasahero sa mga pantalan na magsisiuwian sa mga probinsya para sa paggunita ng Holy Week sa susunod na linggo. Ayon sa Philippine Ports Authority, aabot nga sa mahigit 2 milyong pasahero ang inaasahang dadagsa sa mga pantalan sa buong Pilipinas kasabay ng Semana Santa. Mas mataas ito kumpara noong nakalipas na taon na nasa mahigit 1.8 milyon. Bunsod nga ng inaasahang dami ng mga pasaherong babiyahe, pinapayuhan ngayon ng Philippine Ports Authority ang publiko na maagang planuhin ang biyahe lalo na sa peak season. Samantala, bilang paghahanda naman ng ahensya sa pagdagsa ng mga pasahero sa Holy Week, nagpatupad na ang ahensya ng full manpower scheme at no leave policy para sa kanilang mga tauhan. Oras natin sa buong kapuluan, naghatid na yan sa atin sa 17 minuto. Makalipas ang alas 12 ng tanghali at tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga pagbabalita. Ipinapanukala ng isang mambabatas ang pagtatag ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sites o EDCA sites doon sa Surigao del Norte para maprotektahan ang Philippine rice. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers na kinakailangang maprotektahan mula sa posibleng intruders ang Philippine rice na mayaman sa mineral katulad na lamang maging dyan sa West Philippine Sea na paulit-ulit na pinanghihimasukan ng higanting bansang China. Sinabi din ng kalihim ng sinabi pa ng opisyal na kulang ang kasalukuyang security at protection na nakalatag at yung subject para sa intrusion ng China at iba pang mga dayuhan dyan sa Eastern Seaboard ng Pilipinas na nagiging lagusan din ng mga barkong nagpupuslit ng mga illegal na kargamento, lalo na yung droga na ipinapasok naman dito sa ating bansa.
Kaya ayon nga kay Congressman Barbers na chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, mayroong urgent need para naman ganap na i-secure ang Surigao del Norte mula sa mga drug smugglers at foreign intruders. Pinuri pa ng mambabatas si Defense Secretary Gilbert Gibo Chudoro Jr. para naman sa pagtatag ng Naval Detachment sa Aurora para protektahan ang sovereign rights ng ating bansa dyan sa parte ng Philippine Rise. Ang Naval Detachment sa Aurora ay bahagi ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng ating bansa na una nang isinulong at unti-unti nang isinasakatuparan sa mga panahong ito. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula naman dyan sa may Camp Crame, ang tulong na may papaabot daw ng Philippine National Police sa pagtugis kay Pastor Apollo Quiboloy ay limitado lamang sa pagbibigay ng seguridad sa Senado. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Nilinaw ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na magiging limitado lamang ang maitutulong ng kapulisan sa pagtugis kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng paglagda ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa arrest order laban kay Quiboloy kahapon. Ayon kay Colonel Fajardo, magiging limitado lamang aniya sa pagbibigay ng security assistance ang magiging papel ng pambansang pulisya para sa ikakasang operasyon para sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito anya sa kadahilan ng mayroong sariling Office of Sergeant at Arms ang Senado na siya na mamunguna sa pagkapatupad ng naturang pag-aresto kay Quiboloy. Our assistance will be limited to providing security because yung House po and Senate po ay meron naman po silang Office of the Sergeant at Arms. Sila po yung nag-i-enforce po ng mga legislative processes na in-issue po, including summons and warrants of arrest na if needed po. Samantala, kaugnay pa rin sa inilabas na arrest order laban kay Quiboloy ay sinabi naman ni Police Regional Office Davao Region Director Police Brigadier General Alden Delvo na nakahanda na ang kanilang hanay na tumulong na arestuhin ng naturang pastor, lalo na't naniniwala siyang hindi pa ito makakalabas o nakakalabas sa Davao Region. Anaya bukod dito ay mayroon din silang inihandang contingency plan sakaling tangkaing harangin ng ilang supporters ni Quiboloy ang mga otoridad na tumutugi sa kanya. Ngunit sa kabila nito ay patuloy pa rin ang panawagan ng pulisya sa kanyang mga taga-suporta na maging mahinahon lamang kasabay ng kanyang paalala na mayroong abogado si Quiboloy para maging mapayapa at maayos ang proseso ng pag-aresto sa kanya. Kung maalala, pinadakip ng Senado si Quiboloy dahil yan sa makailang beses na hindi nito pagsipot sa kanilang isinasagawang pagdinig kung saan inimbestigahan ng pastor laban sa mga reklamong ipinupukol laban sa kanya kaugnay sa human trafficking, pangahalay, sexual abuse at iba pang mga pang-aabuso sa mga kabataan at kabaihang miyembro ng kanilang religious group na Kingdom of Jesus Christ. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron tayong panayam sa opisyal na nakatutok dito sa epekto ng El Nino phenomenon. Ganon din ang iba pang mga update hinggil sa lumalawak na mga apektado ng tagtuyot bunsod pa rin ng El Nino at kung papaano rin pinaghahandaan ang paparating na La Nina phenomenon naman. Kabaligtaran nitong tagtuyot, matinding mga pag-ulan naman ang aasahan sa katapusan ng taong 2024. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita.
Inabsuelto ng Pasay City Prosecutor's Office ang 5 individual na una nang nadawit sa isyu ng umano'y paggamit sa opisina ni Senator Sherwin Win Gatchalian para makapanloko ng isang government contractor. Batay sa 3 pahina ng resolusyon na inilabas ng Piskalya ay binibigyan din ito na walang naging probable cause o hindi napatunayan na may uugnay doon sa kasong staffa o pati na yung kaakibat na concealing of true name at usurpation of authority na isinampa naman laban sa mga akusado. Wala ring karagdagang ebidensya na isinumiti ang Anti-Organized and Transnational Crime Division ng National Bureau of Investigation para suportahan o patibayin ang kanilang inihaing kaso. Kabilang nga sa mga individual na pinawalang sala ng Pasay City Prosecutor's Office sa kasong estafa at usurpation ay sina Dina Hoson Castro, Maria Luisa Barlan I. Hoson at Helen Demolador I. Bartolome, Ryan Lester Dino I. Placido at Carlo Africa Maderaso. Ayon kay Attorney Vladimir Bugaring, ito yung abogado ng pamilya Hoson, ang pagpapaulang sala kay Dino Hoson, Maria Luisa Barlan at Helen Bartolome at sa iba pang mga individual ay dahil na rin sa kakulangan ng ebidensya na sila ay may kinalaman doon sa naturang mga paratang. Ipinakikita lamang umano ng naturang development ang maling pamamaraan na ginawa ng National Bureau of Investigation at labag sa batas na pagdakip o pag-aresto sa kanyang kliyente ng walang warrant of arrest at pagkulong doon sa mga nabanggit nang wala namang sapat na basihang kaso. Ikinalungkot rin ito ang naturang pangyayari, ngunit ito anya ang realidad. Anya, ngayon ay malaya na ang kanyang kapatid mula sa injustice na naranasan nito at ikinatuwa naman ng kapatid nga nito na si Dina Hoson na si Derek Emil Hoson ang naging desisyon ng Piskalya at ito umano ang nagbunsod upang malinis naman ang kanilang pangalan. Sa iba namang balita, babawasan ang pressure ng tubig na nagmumula sa faucets sa Metro Manila upang mapangasiwaan ang supply. Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System, bagamat hindi naman makakaranas ang mga residente sa rehiyon ng water interruption sa kasagsagan niya ng summer season. Ayon kay Metropolitan Water Works and Sewerage System spokesperson Patrick Dizon, ipapatupad ng ahensya kasama na ang water concessionaires kabilang ang Manila Water at Maynilad ang naturang hakbang kahit na pananatilihin ang alokasyon ng tubig na 50 cubic meters per second para yan sa domestic use sa susunod na buwan. Nilinaw naman ng opisyal na hindi babawasan ang supply ng tubig tuwing off-peak hours sa pagitan niyan ng alas 10 ng gabi at alas 4 ng umaga. Ipinaliwanag naman ni Dizon na sa pamamagitan ng pagpapatupad ng naturang hakbang ay matutugunan ang unti-unting pagbaba ng antas ng tubig mula sa Angat Dam na nagsusupply ng 70% ng kinakailangang supply ng tubig para sa Metro Manila. Hindi rin nagpapaawat ang China sa pagkundina doon sa Estados Unidos. Kaugnay doon sa anila ay pakikialam nito sa mga nakalipas na pagkakataon at ito mga pinakauling aktibidad na pagdalaw ng mga opisyal dito sa ating bansa. Ito ay matapos nga na manindigan si United States Secretary of State Antony Blinken sa kanyang naging pagbisita sa Pilipinas ng commitment ng Estados Unidos na didepensahan ang ating bansa laban sa anumang armadong pag-atake sa disputed waters. Ayon nga kay Chinese Foreign Ministry spokesman Lin Jian, ang Estados Unidos ay hindi umano partido sa issue dyan sa disputed waters at walang karapatan na manghimasok o makialam sa naturang maritime issues. Yan ay sa pagitan ng China at ng Pilipinas lamang. Ang military cooperation din anya sa pagitan ng Amerika at ng Pilipinas ay hindi dapat na makasira sa soberanya at maritime rights at interes ng kanilang bansa.
sa pinagtatalo ng parte ng karagatan at maging sa iba pang mga concern para bigyan ng platform ang Pilipinas sa umano'y illegal claims ng mga bansang claimant dito. Ipagpapatuloy din umano ng China ang paggawa ng kaukulang mga hakbang para depensahan ang kanilang territorial sovereignty at maritime rights at interest at pananatilihin ng kapayapaan at stability sa disputed water. Una na nga bumisita si Blinken sa Pilipinas para sa mga ilang aktibidad mula pa nung araw ng Lunes hanggang kahapon bilang parte ng Asia Tour ng naturang opisyal para naman ipatupad ang suporta ng Amerika sa mga kaalyadong bansa sa rehiyon laban sa China. Prioridad naman ni US President Joe Biden ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ito ang binigyang diin ni US Secretary of State Antony Blinken matapos nga mag-courtesy call sa Malacanang, kung saan naglatag ito ng matatag na commitment ng kanyang pamahalaan sa bilateral relations ng dalawang bansa. Sinabi din ni Blinken na kahit naharap din sila sa iba't ibang mga hamon, ang engagement nila sa Indo-Pacific at alyansa sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika ay mahalaga pa rin at inilalarawan din niya bilang more than rock solid o higit pa sa matibay ang relasyon ng Amerika at Pilipinas. Sa kanyang panig, sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na labis niyang ikinalugod ang pagbisitang ito ni Blinken sa ating bansa. Pinasalamatan din ni Pangulong Bongbong Marcos si Secretary Blinken para sa mga oportunidad na dala ng kanilang pulong, partikular na yan sa usapin ng ekonomiya at seguridad. Binanggit naman ni Blinken na si US President Joe Biden ang nagpadala sa kanya sa Pilipinas para patatagin pa ang alyansa ng magkabilang panig. Samantala, natalakay din sa pulong ang trilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na gaganapin naman sa Washington DC sa susunod na buwan. Dito, inaasahan na mapag-uusapan ang kooperasyon ng tatlong bansa sa pagpapalugo pa ng ekonomiya, food security at implementasyon ng pandaigdigang batas. Sa karagdagan pa nating mga balita, inilahad ng Overseas Workers Welfare Administration na nananatiling walang Pilipino na nadamay sa gang violence na naitatala dyan sa bansang Haiti. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, wala silang na-monitor na nasawi sa mga kababayan natin doon at patuloy na kaguluhan. At nananatili umano na ligtas yung mga Pilipino sa kabila ng paglakas ng libo-libo mga kaguluhan at yung pagpapalaya doon sa mga preso sa pinakamalaking kulungan sa naturang bansa. Una nang sinabi ng Department of Migrant Workers na hindi bababa sa 6 na po ang mga Pilipino ang napauwi na habang lumalawak ang kaguluhan doon sa Haiti. Sa kabila nito ay tiniyak naman ng naturang ahensya na tuloy-tuloy ang tulong na kanilang ipagkakaloob para masigurong maayos ang kondisyon at walang masasaktan doon sa mga Pilipino na target lamang naman na makapaghanap buhay para sa kanilang mga pamilya na nandito sa Pilipinas. Kaya kahit malayo at maging mahirap para sa kanila ay nananatili sa magulong lugar kagaya ng bansang Haiti. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang kalidad daw ng itlog apektado ngayon ng sobrang init ng panahon, dala ng El Nino. Presyo naman ng ilang isda sa palengke bahagyang tumaas. Kaugnayan, tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Philippine Egg Board Association na maging ang kalidad ng itlog ay naaapektuhan ngayon ng sobrang init na panahon dahil sa nararanasang El Nino phenomenon sa bansa. Ayon kay Francis Ohihara, President ng Philippine Egg Board Association, ito ay sa kadahilan ng humihina kumain ang mga manok kapag sobrang init ng panahon. Rason naman kung bakit bumababa ang productivity rate ng mga ito, kasabay na rin umano ng paghina ng bentahan nito sa merkado. Ani Ohihara, sa mga ganitong panahon na niya humihina ang bentahan ng itlog tuwing Semana Santa, bakasyon at walang pasok ang mga mag-aaral. Samantala sa monitor ng Department of Agriculture, tumaas ng nasa 6 hanggang 10 pesos ang presyo sa palengke ng ilang uri ng isda kung ikukumpara yan noong nakaraang linggo. Ang bangus ay nasa 140 pesos hanggang 250 pesos na ngayon ang per kilo, kumpara noong nakaraang linggo na nasa 130 hanggang 240 pesos.
Ang tilapia naman nasa 105 hanggang 160 pesos na ngayon at ang mackerel ay nasa 240 hanggang 380 pesos per kilo. Tiniyak naman ng ahensya na may sapat na supply ang isda. Sa kabila naman ng patuloy na pagtaas ng presyo ng baboy na sumipa na sa 420 pesos per kilo, sinabi ng Department of Agriculture na hindi nila nakikita na kinakailangan magpatupad ng price ceiling para makontrol ang presyo ng baboy. People are winning away from consuming pork traditionally kasabay ng mahal na araw yung pagtaas ng presyo ng isda, lalo na yung mga Wednesday, Thursday, Friday hanggang Sabado. Mga 10 to 20% normally ang tinataas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang ika-1 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo'y dadako muna sa iba pang parte ng ating pagkalap ng mga balita at impormasyon. At sa puntong ito ng ating pong Bombo Network News, makakausap natin ang tagapagsalita ng Task Force El Nino ng ating gobyerno, si Assistant Secretary for Communications, Joey Villarama. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Asek, ano po ang status ngayon ng nagiging pagtugon ng pamahalaan sa epekto ng El Nino phenomenon, Assistant Secretary? Opo, Sir Dennis, no, siguro maganda pong bigyan muna ng picture ng extent ng impact ng El Nino sa bansa sa ngayon. So, base sa huling weather update or weather advisory ng Pag-asa po, humihina po ang strong and mature El Nino na nasimulan nating maranasan noong January and February. So, bagamat humihina na po ito, hanggang mga Mayo po ay mararanasan natin yung impact nito, hindi lamang sa agrikultura kundi pati sa ating water supply, food supply, pati yung ating health. So, binabantayan po natin. Ang nakikita natin ngayon sa news ay yung mga imahe ng damage po sa agrikultura. So, update lang po, as of yesterday, nasa 1.75 billion na po yung losses natin in terms of agriculture. Principally po sa mga palayan. Siguro po mga higit 90% yan ay pinsala sa palay. At base doon sa nakukuha nating feedback mula sa iba't ibang regional field offices and Department of Agriculture, ganun po yung tulong, inaakma natin yung tulong sa mga magsasaka. So sa ngayon po ang mga apektadong rehiyon ay regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 6, 9, pati po 12. So pinalad po akong makasama ang Department of Agriculture sa Occidental at Oriental Mindoro noong Thursday hanggang Saturday last week. At nagpunta po kami sa Mansalay, Oriental Mindoro, na isa sa mga bayan na nagdeklara ng state of calamity. So ang kailangan talaga ng mga magsasaka doon ay yung patubig sa kanilang mga sakahan. So bukod po dun sa tulong po ng National Irrigation Administration sa para po matubigan ng kanilang mga palayan, nagpamudmud din po ng mga punla ng high value crops. At saka po yung financial assistance, pati rin po yung indemnification claim ng mga insured na farmers. So, depende po kasi sa sitwasyon ng mga magsasaka kung paano po yung approach o yung tulong na binibigay ng gobyerno. Assistant Secretary, mayroon kasing mga lugar na nagkusa na sila magdeklara ng kanilang state of calamity doon sa mga lokalidad. Pero kumbaga sa kabuuang pagtingin dito sa sitwasyon, wala bang isinasaalang-alang? Halimbawa, ay ikinukonsidera na magdeklara ng national state of calamity. Bunsod po nito dahil hindi nilang isa, dalawa, tatlo yung mga probinsyang apektado. Ito po ay halos nationwide din na Assistant Secretary Villarama. So ano po ang plano ngayon ng inyong task force? Magre-recommenda ba kayo na ideklara yung state of calamity nationwide?
Opo, sa ngayon Sir Dennis, hindi pa iminumungkahi ng Office of Civil Defense na magdeklara ng state of calamity sa buong bansa. So kasi meron pong sa LGU level po, meron po kasing criteria yan para makapagdeklara ng state of calamity. Number 1 po, dapat 15% ng population ay affected. Number 2, 30% po ng kabuhayan ay apektado at yung lifelines at saka yung infrastructure ay apektado po. So sa ngayon po, 5 o mag-aanim po yung mga bayan pa lamang na nagdedeklara ng state of calamity dahil nga po hindi pa po pasok sa criteria. And kung ang pagbabasihan po natin ay yung agricultural losses, yung nabanggit ko pong amount kanina po na 1.75 billion, hindi sa minamaliit po natin yan, pero dahil po sa preventive measures at saka po sa interventions at saka mitigation measures na ipinapatupad po, maliit pa po yan kumpara po dun sa mga naranasan nating strong and mature El Niños in the past. Meron po nung 1997, 2009, 2016. Mas malaki po ang pinsala noon compared to sa ngayon na nakikita natin, at maliit pang bahagi yung nakikita natin ngayon dahil na rin po dun sa maagap na preventive measures na ipinatupad since late last year. Okay. May katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Okay. Asek, pagdating naman po sa pondo, no, especially po dun sa mga lugar na idineklara na under the state of calamity, ito po ba ay galing sa local funds o meron din po na galing po from the national government, Asek? Opo, kung magdeklara po ng state of calamity ang isang bayan, magagamit po nila yung kanilang local calamity fund. Pero po dahil nga po nagdeklara na ng state of calamity, pwede na pong pumasok yung tulong mula sa national government, particular po sa Department of Agriculture, na meron silang quick response fund at yung regular agency budget. So base po sa pagkakabuo ng Task Force El Nino by virtue of Executive Order number 53, so meron pong 6 na principal agencies na nakapaloob dyan, pero hindi po nakapool yung pondo ng 6 na ahensya na yun para po sa pagsaklolo sa mga maapektuhan ng El Nino. So, kanya-kanya pong gamit ng budget ang mga department. Gaya po, kung pag-uusapan natin yung pinsala sa agrikultura, Department of Agriculture ang mangunguna sa pagtulong. So, they can tap their agency regular fund or regular budget, yung quick response fund. Kailangan lamang po na kapag nagdeklara ng state of calamity po yung isang LGU, ay i-validate po yan ng Regional Field Office ng DA. At kapag na-confirm na po yan at dumaan po yung tamang proseso, dun po papasok yung tulong mula sa Central Office ng Department of Agriculture. Okay. Asek, maliban nga po dito sa El Nino, meron din pong nakaamba na La Nina phenomenon. Ang inyo rin po bang task force ang nakatutok para sa paghanda para po sa posible namang epekto po ng La Nina phenomenon, Asek? Kung pagbabasihan po natin yung Executive Order number 53 na nabanggit ko, ang nakaatas po doon, iniatas po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang Task Force El Nino po ang bahala sa mitigation measures for El Nino and La Nina. So siguro po mag-iiba lang yung tawag, pero yung trabaho po na kailangan pong isagawa at bunuin ay same principal agencies pa rin po, bagamat whole of government approach pa rin po ang ipinapatupad. So, naiulat po ng Pag-asa na may 55% chance na mag-shift po to La Nina yung climate phenomenon na nararanasan natin. Pero sa first 2 to 3 months po, same conditions as El Nino yung mararanasan natin. Ibig sabihin, below normal rainfall po ang matatanggap natin sa second half of the year, dun po sa mga buwan na June, July, August, September. So kung ano po yung ginagawa ng Task Force El Nino ngayon, ipagpapatuloy lamang po kahit pumasok po yung La Nina year, at kung maging full-blown La Nina na nga po, nandun na rin po yung paghahanda. Based on Executive Order 53, ay the same principal agencies and the whole government will be the ones tackling the issues head-on. Okay, with that, maraming salamat, Assistant Secretary, dito sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa mga taga-subaybay ng Bomb Radio Philippines.
mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang Task Force El Nino spokesperson at Communications Assistant Secretary si Joey Villarama. Balik tayo sa iba pa nating mga balita, Bombo Ever. Kumuha naman tayo ng karagdagang pag-uulat mula dyan sa may Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naniniwala daw na malaki ang potensyal ng salt industry sa Pilipinas matapos ngang lagdaan na ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung batas para sa muling pagbuhay ng salt industry. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Victoriantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, kumpiyansa nga ang pamunuan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na malaki ang potensyal ng industriya ng pag-aasin dito sa ating bansa. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Bergera, malawak ang mga shoreline sa Pilipinas at ang pangunahing pinagkukunan ng bansa ng produktong asin ay ang ating mga karagatan. Batay sa datos sa abot sa 90% ng mga produktong asin na available sa mga merkado ay imported o binili mula sa ibang bansa. Aminado si Bergera na talagang napabayaan na ng gobyerno ang industriya ng pag-aasin dito sa Pilipinas. Kabilang aniya sa mga dahilan ay ang mga hamon na kinakaharap ng mga salt producers at kakulangan sa pananaliksik. Git pa ni Bergera na kulang sa kaalaman ng mga salt producers sa tamang iodization process na dahilan naman upang mahirapan silang ibenta ang kanilang produkto sa mga merkado. Una, wala po tayong batas na nagsasabi kung sino nga ba talaga yung ahensya na dapat humahawak doon sa industriya. Tapos nandyan din po yung iba't ibang hamon ng mga kinaharap ng ating mga salt producers. Kakulangan sa sa siyasat or yung research, pagsasaliksik. So hindi po natin na-upgrade yung kanilang teknolohiya, yung kanilang capacity. Una rito ay ganap na ngang naging batas ang Philippine Salt Industry Development Act. Ito ay matapos nagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Marso 11 ng kasalukuyang taon. Layo ng batas na ito na palakasin at muling buhayin ang industriya ng pag-aasin sa Pilipinas. Ito rin ay inaasahang maghahatid ng mga pag-unlad sa mga kanayunan at magpapalakas rin sa mga income ng mga maliit na negosyante. Kabilang rin sa plano ng pamahalaan ang maging exporter ng naturang produkto. Sa ilalim ng batas na ito ay magkakaroon naman ng Philippine Salt Industry Development Roadmap. Target nito na matiyak na maayos na may papaabot ang layunin ng batas at ang pagpapatuloy ng implementasyon ng Republic Act 8172 o kilala sa tawag na Act for Salt Iodization nationwide. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inanunsyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na kanilang babawasan muna yung gross gaming revenue na nire-remit o yung remittances nila para sa online at on-site betting platforms. Sinabi nga ng Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman at Chief Executive Officer Alejandro Tenco na magsisimula sila na ipatupad ang naturang hakbang sa darating na 1 ng Abril. Ang nasabing development, mga kabombo, ay para makaakit pa ng mas maraming gaming investments sa ating bansa. Mula sa dating 50% ay magiging 35% na ang gross gaming revenue. Ang nasabing bilang ay sumusunod na dun sa standard ng Global Industry Standards. Dahil dito ay umasa yan na kukuha ng mga lisensya ang mga illegal na nag-ooperate ng kanilang mga pasugalan at ito ay makakadagdag naman sa kita ng ating bansa. Hiniling naman ng grupong partido manggagawa na napapanahon na ang pagkakaroon ng Unified National Minimum Wage para yan sa mga manggagawa ng ating bansa. Sinabi ni PM National Chairman Rene Magtubo na bagamat may mga batas na isinusulong para sa dagdag na sahod sa mga manggagawa ay hindi pa rin ito sapat. Hindi kasi maganda na magkakaiba ang mga minimum wage ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon dahil sa parehas lamang naman ang presyo ng mga bilihin sa ating bansa. Magugunita na tinatalakay na ng mga mambabatas ang karagdagang 100 piso na arawang sahod ng mga manggagawa kung saan ito ay kinukontra naman ng mga employer.
Sa karagdagan pa nating balita, pinagsabihan ng mga senador ang Miro Systems. Ito yung teknolohiya na mula sa Korea na napiling mag-supply para naman sa automated election system ng Commission on Elections. Yan ay para sa gaganapin na 2025 midterm elections. Sa ginawang pagdinig nga ng Senado, partikular ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, ay sinabi ng chairperson ng naturang lupon na si Senator Amy Marcos na hindi maganda ang track record ng naturang kumpanya o yung kanyang tinutukoy, yung Miro Systems. Anya, sa Congo, kung saan ang Miro ang nagsupply din ng mga makinang ginamit para sa halalan, ay 45.1% ng mga polling stations ang nakaranas daw ng aberya sa naturang teknolohiya, habang 75% naman ng voting machines ang nagmalfunction doon sa bansang Iraq at napilitang bilangin manually o manumano na lamang na bilangin yung naturang mga boto para lamang makumpleto ang kanilang proseso ng halalan. Pero katwiran ng mga kinatawan ng Miro Systems, hindi totoong pumalya ang 75% ng kanilang voting machines doon sa bansang Iraq, at sa transmission nagkaroon daw ng problema at wala ring nangyaring depekto sa pagpasok ng balota maging sa naging bilangan ng mga boto. At ito umano ay taliwas doon sa hawak nilang mga dokumento bilang patunay sa kanilang mga claims. Samantala, iginiit ng Miro Systems na masyadong exaggerated ang mga lumalabas na impormasyon, kabilang na yung 45% umano na aberya sa mga polling precincts sa Congo, at ang naging problema ay sa logistics at hindi naman kontrolado ng kanilang kumpanya. Tinitiyak naman ng Commission on Elections Chairman na si George Erwin Garcia ang yung kinakailangang mga hakbang ay ginagawa para sa mga rerentahang makina ay bago, at may ilalatag din sila na contingency measures para sa gagawing automated elections, at hindi umano kinakailangan na mag-alala ang ating mga kababayan sa mga kahalintulad na development dahil parte ito ng kanilang mga pinagsisikapan na may sa katuparan at mailayo sa malaking aberya ang paparating na 2025 midterm elections. Dako na tayo sa mga balita ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Dako tayo dyan sa Western Visayas dahil ang Iloilo City posible raw makasama doon sa mga lugar na isa sa ilalim sa state of calamity dahil pa rin sa epekto ng El Nino phenomenon. May pagbabalita ang Bombo Radio Iloilo. Ikinukonsidera ng Iloilo City Government na isa ilalim ang lungsod sa state of calamity dahil na rin sa nararanasang tagtuyot na dulot ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Darwin Papa, Operations Officer ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito na sakaling patuloy ang paglala ng epekto ng El Nino sa lungsod at hindi uulan, posibleng isa ilalim ang lungsod sa state of calamity. Ayon kay Papa, magbabantay sila sa loob ng 2 linggo. Sa katunayan anya ay naghukay na ang lungsod na mga dagdag na pinagkukunan ng tubig upang mailigtas ang mga pananim. Tiniyak naman ito na ginagawa nila ang lahat ng paraan upang mabawasan ang pinsala ng tagtuyot. Because very volatile in situation ni El Nino, we are not discounting the fact that maybe in the next few days or in the next week or 2 weeks, wala sing mark improvement in terms of possible rainfall kay mag-continue ni siya kay mag-hit agad ang April and May nga possibilities ang drought conditions. Dakuan siya sa the next few days or in the next few weeks makarecommend na ang city for a possible declaration ng state of calamity. Si Mr. Darwin Papa para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Etchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang National Parent-Teacher Association naman ay mariingkin din na ang guro sa viral live stream sa isang social media platform. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Dagupan.
Mariing kinukundina ng National Parent Teacher Association ang kamakailang nag-viral na social media live stream ng isang guro na nagagalit at nagbitiw ng hindi magagandang salita sa kanyang mga estudyante. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Willie Rodriguez, ang presidente ng nasabing samahan, sinabi nito na hindi dapat ginagawa ng isang guro ang ganitong pag-uugali sa loob ng silid-aralan at sa halip ay dapat na may kamalayan ito sa pakiramdam ng kanyang mga mag-aaral. Anya na mayroon naman ng ginagawa ang kagawaran ng edukasyon sa usaping ito kung saan ay pinagpapaliwanag nila ang sangkot na guro dahil sa ilalim ng mga panukala sa Professional Code of Ethics ay maaari itong masuspindi o madismiss sa kanyang trabaho. Hindi anya dapat ginagawa ng school teacher ang ganitong bagay lalo na sa social media. Saad nito na marami ng kahalintulad na mga sitwasyon at kaso ang isinampalaban sa maraming mga guro at sa pagkakataon na ito ay hindi na anya kinakailangan pang magreklamo ng mga magulang dahil kitang-kita na ng Department of Education ang ebidensya ng viral na video. Kinakailangan din anya na mapag-aralan ng kagawaran ang pagpapataw sa mga guro ng limitasyon sa paggamit ng social media sa loob ng silid-aralan. Samantala, nagpaalala naman ito sa mga guro na huwag magpapadala sa galit upang hindi sila makapagbitiw ng hindi magagandang mga salita sa kanilang mga estudyante. Ang ano po dito, no, nakita po naman natin ang kaagarang aksyon ng DepEd na agad itong pinag-i-explain within 2 days, no? Within 4 days para po explain yung kanyang side kung bakit niya po yung ginawa, ano po. So, palagay ko, meron po siyang violation dito, yung ating civil service code, yung professional code of violation ng code of ethics o professional school teacher, no? Maaari po siyang masuspindi o may karoon ng dismissal. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo sa iba pang mga balita. Bagong batas na ito yung nakatuon doon sa Philippine Salt Industry Development Act, makakabenepisyo kahit yung mga nandyan sa may area ng La Union at iba pang mga lugar. Alamin natin ang mga update naman na kalap ng Bombo Radio La Union. Kasamang probinsya ng La Union sa mga mabebenepisyuhan ng bagong batas na Philippine Salt Industry Development Act na pinirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Dr. John Andy Tadeo, project leader ng Revival of Sea Salt Making Industry La Union, 14 na probinsya sa buong Pilipinas ang inaasahan na makakabenepisyo at magiging priority areas for public land situated for salt production. Anya, kasama na dito ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Marinduque, Quezon Province, Misamis Oriental at Antique ang prioridad na mapopondohan para sa pagdevelop, pagpapaganda ng produksyon ng asin bilang food consumption at pagpapabuti ng hanap buhay ng mga local farmers. Masaya ang Don Mariano Marcos State University North La Union Campus Fisheries Research and Training Institute dahil may batas na para maging gabay sa mga gumagawa ng asin sa Pilipinas, kasama na dyan ang probinsya ng La Union. Samantala, isang nasabing institusyon ang naging basehan para may pasang batas sa pamamagitan ng mga minungkahi ni Dr. Tadeo na pag-aaral at paraan tungo sa pagpapaunlad ng produksyon at industriya ng asin sa bansa. Kagandahan po nito na napirmahan po ng ating bagong batas po nito, ang sinasabi natin na RA, Republic Act number 11985, or the so-called Act of Strengthening and Revitalizing the Salt Industry in the Philippines, ay patok na akma po sa programa po na ginagawa po natin dito sa La Union, yung Revival of Salt Making Industry. Na ito pong bagong batas po na napirmahan ng ating pong mahal na presidente ay magbibigay po ng libu-libong trabaho. Marami pong income sa ating pong mga tinutulungan na mga salt farmers po dito. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Grace Beltran para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Ilang Pilipino doon sa Russia kontento raw sa pamumuno ni Russian President Vladimir Putin. Ipinataw naman na sanksyon ng Estados Unidos hindi ramdam sa nasabing bansa. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Kawayan. Kontento ang mga Pilipino sa pagkapanalo muli ni Russian President Vladimir Putin sa katatapos na halalan dahil sa magandang pamumuno nito sa pamahalaan. Ayon kay Bombo International News Correspondent Joel Marquez at chairman din ng Filipino Welfare Society in Russia, may pagkakatulad si Pangulong Putin sa dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Anyang Russia ay isa sa mga bansang may pinakamaliit na crime rate, kaya malaya ang mga taong maglakad sa kalsada kahit sa mga tagong lugar. Maganda rin ang mga infrastruktura, maging mga daan, pati na ang healthcare na maging mga foreigners ay nakikinabang dito. Patunay ang pagkapanalo muli ni Putin na maganda ang kanyang pamamalakad sa pamalaan at pabor sa kanilang pakikitigma nito sa Ukraine upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo sa katabing bansa na karamihan ay magkakaalyado na at kontra sa adhikain ng Russia. Inaasahan naman nilang ipagpapatuloy ng Pangulo ang digmaan sa Ukraine, lalo na ngayon nagpadala pa ang Estados Unidos ng military aid na gagamitin nito kontra sa Russia. Tiniyak naman ni Bombo International News Correspondent Marquez na ligtas sa mga Pilipinong nasa Russia dahil may Philippine Embassy naman na umaagapay sa kanila kapag nagkakaroon ng tensyon. Naglalabas niya ng advisory ang embahada kapag nagkakaroon ng banta ng kaguluhan at umiiwas muna sila sa mga matataong lugar. Ang sentimento ng mga Pilipino, siyempre, pabor. Kasi alam mo, ang naikukumpara namin si President Putin kay dating President Rodrigo Roa Duterte. Ganun yung kanyang comparison. Ang Russia ay isa sa may pinakamaliit na crime rate. Sa daan, malaya kami paglakad, even sa mga medyo mapuno, yung medyo mapuno na walang street lights, ganyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga programa ng Bombo Radio Philippines ay patuloy po ninyong masusubaybayan sa pamamagitan ng ating mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. At sa Facebook Live, matutunghayan ang mga programa ng mga himpilan ng Bombo Radio Philippines, lalo na dito sa Luzon, sa mga dialekto na ibig po ninyong mapakinggan. Bahagi po ng mga programa ay dyan sa mga Facebook Live, matutunghayan yung mga programs ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at ang Bombo Radio Legazpi. Sa mga kabombo po natin dyan sa may Cagayan Valley naman, maaari po kayong tumutok sa Bombo Radio Tugigaraw at dyan naman po sa Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga kababayan naman po nating Bicolano, tumutok lamang sa Bombo Radio Naga. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tatak na sining nga launa.
Balik na diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, call center agent, nagtabok sa pedestrian lane, binungguan sang modernized jeepney o kon ining minibus, ginbawian sang kabuhi. May report si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Detained sa Manduria Police Station ang driver sa modernized bus matapos nga nakabunggo patay sa isa ka call center agent sa area karon sa Mega World Boulevard sakop sa Barangay Airport sa Baya Distrito sa Mandurriao. Sa pagpakigangot sa Bombo Radio kay Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguilies, ang traffic investigator under karon sa Traffic Enforcement Unit. Ang biktima diri amo si alias Hermi, 55 anyos, pumuluyo sa Baybanwa sa Kalibudyan, samtang ang driver diri ang ginkilala kay alias Mark, no, under ini siya sa Jerusalem Transport Service nga nagabiyahe diri sa may area sa Tabukan, diri sa may area sa Tabukan, diretso diri sa may Mega World ang ila siniyang ruta sa bus Bombo Champ, no? Based diri sa investigation sang Traffic Enforcement Unit, bali nagatabok ining biktima gali sa pedestrian lane. Adra sa Benesambit yang lugar kung saan hinali lang naglabay ining modernized bus padulong sa may area sa Mega World. It means halin sa di sa may airport. Apakadto na siya di sa may Mega World kasi may mga bus nga naga-pick up sila diri sa pasahero. So pag-abot na sa area, samtang katabok ng biktima, dito bumunggo ang ining modernized bus nga kita man sa resulta sa impact sini, no, wasak gid ang front nga windshield sa sining modernized bus, posible mo to nag-impact ang lawas ang biktima kag tumabog. Kay base sa paglantaw dire, tamak layo ang antad, no, do mga more or less mga 5 pa kuno ka metros ang gintabugan sa biktima sang nakabunggo ni sa bus Bombo Champ. So it means nga posible ka may impact na may kadasigon ang pagpadalagan sining modernized bus diri karon kung sa diin ang biktima ang ginhingagaw dayon dala sa may ospital pero ginabawian man sa kabuhi nga ginalantaw nga sa impact sa pagkabunggo sining modernized bus. Based man sa pakigangot sa otoridad sa driver, why kuno sinima mulalungan. Bumutsap nga gulpi la kuno tumabok ning biktima. Why nga na anticipate kag why na makontrol. Amo to nga pagbunggo, amo na lang to nga na kahingagaw nga na maka-apply sa preno pero tiulihin ang tanan. Hindi ko pati ang away antisipar. Gulpi lang kuno tumabok mo ang biktima? Hindi man nayabot silingon nga gulpi lang nagtabok, mabungguan mo sa? Oo. Mangkutako nga Nga man? Tiki pedestrian lane. Di ba? Amo man na gani ang question dira. Why na daiya sang whereas nga why ko kakita, wala ko matulupangdan, nagtabok gulpi. Pedestrian lane na iya mo. Dapat sinaya, kung driver ka, sindi ka sang mga marking sang dalanon, mga traffic signs, sino pa ya hindi familiar kagaway na kay balo sang pedestrian lane now? Magluwas lang kung ang pedestrian lane na panas na, Bombo Jomar. Pero, makita mo man nagyapon sa layo kung may pedestrian lane, makita mo na sa layo, subot silingon, nga kung may pedestrian lane to sa unahan nga masiplatan ng isa ka driver, dapat magbahar siya. So why iya sang whereas kag why isang rason nga mabaton nga gulpiada lang nagtabok, nga why mamulalungan, why sa kapreparar, sala yagid sini banwa kay ti pedestrian lane, layo pa kung tani dapat bahar na siya. Parang mga isa na lang ka metro ang distansya, maka-apply sa sang preno or layo-layo pa sa isa ka metro, mga 5 pa ka metro sa distansya niya, maka-apply na sang preno para nga mahatagan niya sang kaygayunan nga makatabok ng pedestrian sa pedestrian lane. Joms?
Ti kun amo silang senaryo abe ti kun panas abing pedestrian lane siguro do hindi ban siguro mabaguhanon kay daw drama na yasi nga ruta mo. Adlaw sila glabay da sa isagro kadlaw ni may kalima sila maka-round trip ning mga bus nga ni Bubutsam. So muna ang isa dira sa ding question kung nga nasa Rakay pa ni ang biktima nga ti ara na nga daan sa pedestrian lane nga naga labay. Ang sa video nga gin-send sa aton sa diga mga kabombo, ang biktima ni Wilderness Pedestrian Lane kiti tumabog na siya mo. Dito na siya sunhan. Muna nga sang doon nagaano siya doon kulob ning biktima. Sang nakita taga sa video ni do unconscious na siya bumbot sampe. Nagtabog sa kabaskugon sang impact. Nagtabog, yes, amo na ang amo na ang senaryo. Bubutsam gati amon toy posible ang sa may windshield posible do diri sa may babaw nga porsyon sa nga sining rawas kay galakat siya bu. Posible do amo na gurong una nga naka-impact sa may windshield tapos ang lawas pagid nag-impact pagid sa semento amo to kumulob na ining nga biktima maging pa kaya latogin sa pasakay to sa emergency vehicle kagin dala sa may pinakamalapit hospital pag nag-declare nga din bawian sa nga kabuhi ining biktima. Sa subong ang driver ara sa may police station kay nakadepende panigili sa sa pamilya diri karon kung bala matipa person sila magpasaka karon sa nga kaso at the same time pagtipunon panikabataan bako laloy may 3 panikabataan ining biktima diri karon ti among tong gidahulat kung ano ang ila sining nga desisyon diri kung bala meron settlement or mapersogid sa pagpasaka sang kaso adre karon sa sining nakabunggo Bubutsam no. Aribla iplastarta pabati sa pahayag dire ni Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguilies sa may interview dire sa Bombo Radio. Investigation sang nagatabok ni si alias Sermine sa atubang ni sang Carrion building Mega World Boulevard Airport Manila City napungkuhan ni siya sa GMC truck bus PUV daw modernized na bla nagina-drive ba ni siyang ni alias Mark di tungod sa impact nagtabog niyang biktima nakagom sang head injury sige dala sa Qualimid Hospital. Pero declare siya nga dead sang iyang attending physician. Ang gintabukan niya no may pedestrian lane na sir? Yes, may nagagiba siya sa pedestrian. Bunggo siya tumabog mga pila kilometros ang gintabugan pa? 5 meters. Medyo layo-layo. Medyo layo-layo. Ano na sa ilaga ka modernize raw? Posible. Ang na-damage mo ito kag nabuka ang windshield mo. I see. Kung makasecure ka mo sa CCTV or dashcam? Ay, palwa ka, sir. Palwa pa na para ma-secure ta additional na evidence. Ang driver sa buong sir din? So, mandal ko today sa ari sa Subong sa Mandaluyong Police Station. Ang plano ka pamilya, sir? Alat ko pa ang desisyon sa pamilya ka biktima kay may mga kabataan siya so ginapalwa pa namon i-try pa namon nga kontak kag gusto na mong mabalang kung anong desisyon kay sa Subong arit yang iya utot. Pero may mga kabataan siya nga sa layo so ginakontak pa kag ginaplanuhan kung anong desisyon. Bilog bata ka biktima ni sir? 3 ko no? Bao, damo gali, oo. So, Bus nga ni kay dudra ilang ibang parkingan sa may Mega World? May parking area sila sa may Mega World pero before pa ning area na tabo sa before sa parkingan. Pali ang bus na gali pakad din ruta niya ni sir by the way? Ruta din tabukan pa Top North. From Tapo. Ilan taon libot? Pali the time may pasahero siya din pakadto sa may Mega World area? So, pakadto sa Top North. Na sir? Yes? Kakabilog pasahero na sir? Oo, ipalwap
pagabot ko to, wala naging bilin pa sa iro. So, dupits na naugro no iban to? Ugutan lang, no. Ano rason ka driver, sir? Sino sa yala, gulpi lang ng tabok. Pero ipaluap ta pa na kay may mga ginaulatan din nga mga record siyang CCTV. Si Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguilies ang investigator o traffic investigator dire karon sa sining nagluntad yang aksidente sa area sa Mandurriao dire karon Bombocham. So ginaano pa ba na kay sa aligasyon to sa driver ang na-mention to nga golpe lak mo tumabok ning biktima rason why makulalong kag nabungkuan sa nga bus. Ang sa bahin din sa pulis nagagadar sila dire no sa kopya sa closed circuit television akon brati aboged man na ang natabo nga golpe lang tumabok ning biktima nung senaryo nga ati na bungkuan ini siya sa modernized bus. Actually kun ang taon-tang modernized bus nga may mga dashcam man sila Bombocham. No, mo nagiging mention to kay sir kung may dashcam ni ang bus di ka mo nang gina-check nila lakip sa circuit television agad niya tiba plastar maayo kung ano ang naging senaryo diri karon asa sining nagluntad ya nga aksidente pero ginatag man nga ang biktima ya nagatabok sa pedestrian lane nga kun ang tabon ang amo nang site dapat no nga ma-prepare na ang mga salakyan nga nagalabay basta din mga pedestrian lane nga kabalog sa golpe lang tumabok daan ang iba nga mga nga mga tawo dire babot abo nang ati dapat doble halong gid especially sa mga nagatabok abi no sa aton sa kadalanon agod ati di na basulit pa ang kasubong sini nga aksidente adri karon Bombocham. So ang pulis ginahulat pa ang pamilya. Ginahulat pa ang pamilya kung anong desisyon. Okay. Din kuno mga kabataan niya sinyaw? Ang iba doon sagwa na kuno or ginahulat pa nga maabot kay gininform naman to sila Bombocham. Tinga pulis hindi pwede makapasaka sa kaso granting sa mga sirkumstansya nga nakita to sa pag-imbestigar kag pagpangusisa kag ilaman sini nga napatod nga ang biktima nagtabok sa pedestrian lane ina sagrado ina para sa mga pedestrian Mumbo Jomar. Ti binungguan sang minibus. Ti may krimen na dira ginatawag nga reckless imprudence resulting to homicide. Ti ang polista hindi pwede maka-file sang kaso. Check ta kay usually sining kakatabo kung hindi mag-file sa case ang pamilya song police duay naman nag-file sang case kung ano mo ng senaryo Bombocham, no? Nga hindi sila mag-file sang case kay may napatay, may krimen nga natabo. Amo gani ang usually sina kung mag-file sang case mo na gina-process ang police buligan nila mag-present ng ebidensya. Kay makapoy magproseso magpasaka sang kaso? Kung anad ba na sila doon, di naman siguro doon, last naman na. Kumagamo mo lang ng rason, tani abulis na lang pulis ang PNP. Kaya ara mangaligyapon sa pamilya ang last say kung mapasaka sa kaso kung hindi. Kung amo sila amo na ang desisyon. Kaya suli amo na ni-counter kung hindi mag-file ang case ang pamilya, ang pulis duway naman nag-pursoged. Hindi mo silingon nga mo na masaming encounter ta mo na ng insakto. Amo na bala ang hurubaton nga ang kabutigan orang sala sa dalayo na mangin minatuod ina tiko niya nga pagpati nga kung hindi magpasaka ang pamilya why naman niya sang himuon pa ang pulis. May mga kaygayunan man iyang may settlement abi pero may napatay mo sa aton sini nga mga kabumbo may krimen nga natabo Bombo Jomar. Anong pulis na mahulat lang iya, matanga lang sa langit? Mano sila?
Tamo na bla? So, amo na. Amo tong gin plastad dari karon, ti ilang taon tani kon balado pagid ang iban nga mga posibilidades ni ang mga senaryo sini karon ni Feberti kung ang pamilya basi mahambang at hindi na sila mag-file sa case sa Mabutsab. Basi kung i-shoulder na lang abi isang management abi, no? Kaya under manis co-op mo ang ining driver ni karon sa sining modernized bus nga nakabunggo apatay sining kotapo diri karon sa call center agent diri sa distrito sa Mandurria Bongmuchap. Karon abi kay sa luwasang pungsod ang mga kabataan. Kag within a period of time, hindi sila iya makadesisyon kay ti siyempre pangalisod pa kay napatay ila sining ginikanan. Ti ano, hulaton na lang iya nga maglapse ang reglementary period? Kag i-release ang driver nga nakapatay? Nga sandig sa investigasyon sa traffic police sa Mandurriao PNP, klaro nga may sala siya kay pedestrian lane na nag-agi gani ang pedestrian. Binungguan niya pati ano, hulaton tala nga mo sina? Amo gid na kung malapse mo reglementary period kag kunwise ang ma-file sang case laban-laban i-release kagid. Pero usually sina kung ma-file sang case ang pamilya, so possible ma-fall na siya sa sa regular filing na lang Bobotsam. Tikunti kagaguhan. Ang driver ng galing i-release na lang status siya igwa siya sa presuhan. So muna nga di dapat dabintay nga matapos kag desisyonan ang ining kaso karon kung balay porso ang case ni asang pamilya batok sa Siriga driver diri Bongmuchap. All right. Ini si Bombo Jo Marvilla para sa Nabarwari Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jo Maravilla. Amo kuntani ni nga mga topiko ang diskusyonan in aid of legislation, no, sa mga bukagon nga senador sang pungsod Pilipinas. Tilintukin siya. Amo kung tani ni nga mga sahi isang isyu, mga concern. Nga kung may mga kasubong sini nga nagakalinabo, timambal man yun yung polista. Hulaton talang pamilya kung mag-file sang kaso, kung hindi sila mag-file sang kaso, tiway tamay mo. Pero may patay! May krimen nga natabo. Amo ning ginatawag nga reckless imprudence resulting to homicide. May homicide nga natabo. Isang at lang yagyapon sa tinai isang pamilya. Within a period of time, kung hindi pa sila makadecide kay man, nagapangalisod sila, paligban nila kung paano ipalubong ang ila siniya minatay, maglabs ang reglementary period, ano? Daw sa wala na lang yan diyon? Helpless? Or wala gidya sang may mahimo ang aton kapulisan? Klaro man kag sa ilagan ni investigasyon, nagtabok sa pedestrian lane, gulpi lang binungguan sang salakyan. Klaro na nga sala. Klaro na nga violation sa traffic rules, traffic laws. Amo na gani nga ahulaton paya ang pamilya. Kay klaro man nga may krimen nga natabo, rasonan naman kita siyempre sa patrol naglawig man kita mo. Masami sina hindi kami ni ka-file Bombutsam sang kaso kay wala kami sa nga direct knowledge di carbon. Why sang direct knowledge? Makaluluoy lang niya kung ikaw ang maigo sa biktima.
sa mga kasubong sini nga sitwasyon. No? Hindi lamang sa mga vehicular accident nagakatabo ini. May mga pilaman sini nga mga krimen nga tiniro ang biktima, patay. From time to time makabati magkita gyapon sang ginago nga sugilanon. Hulaton tanang pamilya kung mapasaka sila sang kaso. Yang uniform tanggo. Why ko man gina-generalize madamo sa gyapon sang mga pulis nga nagatungod sa ila siniya nga trabaho, mapisan, responsable. Pero kung magsigi-sigi ini, daw kasubong iya, ngang dagta sa ngaton sini magkapulisan, daw nagatinamad na. Amaran sila mag-file sang kaso mo, amaran sila magsagad ka parik-parik, hikutar, proseso, so on and so forth. Follow up sa mga affidavit, amo sini amo santo. Tayo nang baligyan lang kamo balot. Katalaka, manggaling kang katalamat, magbaligya, balot kiti, masakay ka sa bike, ilibod mo, masinggit ka pa, balot! Muna blang rubaton nga. Tauhay pa sa pulis. Sa aton sini nga mga kabombo. Di makaluluoy lang niya perme kung maigo ikaw sa biktima. Sa nasiling kuliwat, amo kuntani ni nga mga layi ang drunk driving law, mga kasubong sini. Amo kuntani ang ginapuisan sa mga bukagon sini nga senador sang pungsod Pilipinas. May mga concerns man nga iban pagid pero tila tawan nyo bla kung anong ginatutukan nila. Dako man nga isyu to ang imbulbadong isa ka pulis nga nagpatay isang isa iya ka beauty queen. Ti kay suno kuno sa investigasyon, suno kuno sa pagpanghusisa sa aton sini mga kabombo, so on and so forth. May relasyon ini sila kuno nga duwa, ti pinatay niya, amo sini amo sadto. Ti karon ginpamangkot siya sa gipatigayon sini nga hearing ni Senator Bato de la Rosa. Tapos hindi sila yung magpati nga duwa ni Senator Robin Padilla, gin-cite nila in contempt atong pulis. Just because hindi yung magpati si Bato kag si Ruben, si Idol, amo natawag siya mo. Sang rason sang pulis, i-cite nila yan in contempt. Sa aton sino mga kabumbo. Ano pagin? Siguro ka sulod to sa pinsar sang pulis, bumbok na sulugo. Siya tani nang insikibuloy na lang kuno para nga pinapinan ko nila. Ano abi kiti, ano to siya? Major ka man lang imo yan sang pulis mo. Hindi ka man niya skibuloy, hindi ka man niya tag-iya sang kalibutan. Hindi ba niya ara sa imo siniulihi nga perma kung sino makasaka sa langit? Tikunti, ang panulukan sa mga opisyalis sa imo, SHIT? Kay ahaw ka man nga police major or police captain? Why ka na iya sang right nga rason man sang imo siniya nga rason? Kung hindi ka gali pagpatihan kung hindi gali magpati si mo iya nga mga senador, i-cite in contempt ka lang nila? Di mga kasubo. Ay, Sus Maria kagusip po. Amo na, be careful gid kita. Be careful gid kita sa pag pili sa aton siniya nga mga opisyales, May
reminder naman diri sa kon sa aton sini nga mga kabumbo kag luyag ko man nga i-remind kamo liwat tanan, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ipasa ko na bala mo Chris kag lihog ko pagwa antes na mag-commercial. Ara na. Reminder ko sa tanan liwat. No? Previously napakita ko naman ni pero i-remind ko liwat sa inyo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sa aton sini matag palamati kung ano ang dapat sini niyo iya nga tandaan. No? Simple lang gid. Simple lang katama. No? Tandaan nyo ini banwa. Aryo? Tandaan nyo ini sa uluhon nyo. Politics is not a sitcom. Politicians are not celebrities. Politicians are employees of the people. They're supposed to work for the people. Bear that in mind sa aton siniya nga mga kabumbo. Gubon tana, bukon tana ang nahimulatan sini naton nga kung sikat kon artista. Bisan ano na lang yung padaganan niya, madaog siya. Kagway ko na ginakalipatan ng hambal sa ngakon sini nga biyan. Why problema sa madaog? Madaog! Madaog kita! Ang problema kung dumaog, ara na subong. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombo Radio Iloilo, Vice Mayor Jeffrey Ganson gin-confirm nga ihatag ang chairmanship ni Councilor Baronda sa iban nga konsyal. Pero gilayon man nga ginabawi ni Vice Mayor Ganson, why niya kang tanan sa pag-split up ni Congresswoman Jam kag ni Mayor Jerry Triñasa? Pero liga ng mga barangay, tikom pang bibig sa suportaran sa palabuton sining eleksyon. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag Pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na standby anay no sa aton sining mga kabombo. May panibago galing nga nga baby, no? Do ang matabo sini do pambansang baby. Pambansang baby. Pambansang baby ay si Senator Rafi Tulfo nag-walk out sa hearing nga gipatigayon sang komitiba ni Senator Bato de la Rosa. May kantanan isa nangin controversial man nga operation sang kapulisan nga wala sang tawag sing ani warrant of arrest no sa aton sini nga mga kabombo. That is why nga gin patigayon ining hearing in aid of legislation para nga mapatod kung ano ding plastada sa kung ano mga ginhimo sini nga mga sala abi no nga sarang matadlong pinagi sa pagbalay sang layi sang aton sin mga kapulisan. Kabahin lang sang nakitaan na panimawaan na batian nga inconsistency sang ni Senator Rafi Tulfo sa mga pulis kag patal nga istorya nga sinya do naglain ng huyop sang hangin sang gin baby kamo ni Senator De La Rosa. Nagsabat man yun si De La Rosa nga why ko na sila ginabibi are balaw kabahin lang sang natabo mga biyan sa aton sin mga kabombo. Mr. Chairman, yun na, very clear na dito, established na rito na nung last hearing, we were all here at sinabi nila they were serving warrant. Remember? Meron silang hawak na warrant. Sinabi nila. Hindi na sinabi na may hawak silang warrant, ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila dito. Nagsabi ba kayo na hawak yung warrant? May dala kayong warrant? No, they said they were serving warrant. Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Operation? Yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi... Ano isi-serve nyo kung wala kayong dalang warrant? With due respect, Your Honor, lahat po yun ay documented from pag-alis namin. Actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blatter. So, naka-blatter, lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant? Yes, Your Honor. Saan Your yung Honor, blatter? Saan yung blatter na yan? Okay, Mr. Chair, yun sa mga sinabit okay, namin ayan na naman, Mr. Chair. Palagi natutulas, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession, because if you're serving the warrant, then you must have that paper. Yes, dapat. Kaya nga, di ba? Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak sila. So, saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your dala po ng warrant officer ko, Your Honor. Ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sinong warrant officer niyo the time? Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warrant the time na yan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest. Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So dala-dala yung warrant. Dala po namin, Your Bakit Honor. sabi mo na walang warrant? Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali. Mr. Chair. Bakit mo sinabi na walang warrant? Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. May porsyon dira nga gintawag yang niya naglain ng statement mo sang ginbaby. Oh, ti nagambal man yun si Senator Bato de Rosa nga way ko na sa ginabibi, bisan mga tinawo ko ni sa zona sang ako pang chief PNP. Oh. Baby. Oh. Amakon mo sinabalwa. Sos Maria kagusip po. Sige, padayunan nyo lang na para may kayuhan nga maplastar kag makadihon kamo sa mga maayo pagin nga layi. Pero atong concern naton sa mga traffic incidents, di ba, mga reckless imprudence resulting to homicide. Kabay pa masiplatan ini sa aton sini nga mga mamalidha. Kag ilaman sini nga madiskusyonan. Sa aton sini nga mga kabomboras naton 47 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Angel Tan. Ginkonfirma ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga ihatag ang chairmanship ni Councilor Baronda sa iban sini nga konsehal, pero hambal ni Vice Mayor Ganson sinyo way niya lapot sa pag-split up sang alyansa ni Congresswoman Baronda kag ni Mayor Jerry Treñas. Matian tabi sa aton sinima kabombo, pero Liga Presidente at ikumpang bibig sa kung sinong suportahan sa palabuton ng eleksyon. Jel, sa report please gamin. Ginpanginwala Adri Bobocham ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga may kaangtanan sa politika ang pagkakas sa nakaptan ni chairmanships ni Councilor Nick Baronda sa bahin sang Iloilo City Council. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon, iyaging pahayag nga nakasugdan sa do palang gali nga daan sang mga konsihal nga may matabo nga term sharing sa ginakaptan ni chairmanships ni Councilor Baronda. Sunod sa Vice Alcalde, ginatagan sang isa ka tuig tunga si Councilor Nick Baronda para kaptan ang chairmanship sa idalom sang Health, Sanitation and Hospital Services kag Committee on Education, Science and Technology. Kagunta ni Bombotsyam sa sining plastada sang nagligad pa nga December 2023 kuntani, nag-end ang nakasugtan nila nga term sharing. Nakatalana magkadto kay Councilor Alan Galdivar ang Health, Sanitation and Hospital Services, kag kay Councilor Rudolph Ganzon naman ang Committee on Education, Science and Technology. Kay titatlo diri ang komitiba ni Councilor Baronda Bombotsyam ang mabilid na gid lamang sa iya ang Committee on Information Technology and computerization. And so far, nakibot man sa BC Alcalde nga wala ginraise sa floor ni wala ginraise ang majority floor leader nga si Attorney Grace Parcon ining the concern sa term sharing. Kagati ambal diri sa BC Alcalde, posible nga ginayo mismo ni Mayor Jerry Treñas nga hindi lang anay pag-tackle ini ang amuni nga storya kung amuni nga plastada sa bahin sang Iloilo City Council, pero posibilidad lang mainabomot siya, pero dugang diri sa natungdan madumduman nga ako nadumduman gid lamang sang mga konsihal ang agreement sa gintanuhan nga iplastar sa konseho kag wala sang iban nga nag-raise man abi sang amo sini nga concern para nga tikwaan o kaksan sang chairmanship si Councilor Dominico Baronda sa bahin sang konseho sa mga kabombo naton. Pamatyan tabala ang kabahin diri Bombotsyam sang pagpahayag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang aton na interview. Pagkabalo ko, subong nga ka. Yung decision siya na wala ko man. Ang floor leader. Nagkapasulot sa agenda mo. Siguro kasi kapangabay si Mayor eh. Kapangabay ko rin hindi lang na pag-tackle. Nakambala na ito sa last time. Doon nag-meeting pa namin. Akong tulos. Si
nakibot ko gana kinangawala na tackle. Ma-on the floor na lang gana kung sila. Pero confirm device nga may reassignment ka matabo. Ay, actually, may arrangement na sila. Sang at the outset, right after sang election, nagdalaog na sila. Nagkuanay nagbutuay na sila kung sino makapot sino nga komitiba. So, may arrangement na si Rudolph kag si Dr. Barundang sa education bintunga nila ang tuig. Bali, nag-share sila sa ila term. Term sharing sila. Saldivar, iyaman na gustong isa, nag-term sharing man sila. Kung basa kung mapadayon ng ila sa mayotis, sila na yung desisyon. Kapangabay sa sa implement na. Pero ang tabo device is like 40 years, 1.5 sa kay Councilor Nick Baronda way before nastoryahan na ni nga daan. Hindi nga subong lang ni. Oo. Naistoryahan na malilate na ganin na dapat na sa December. So hindi ni siya ang ball device nga included sa nagakatabo subong sa politika. Wala, nagdasig na ginaguro, no? Pero hindi siya included. Wala. Separate yan. May agreement before mo. Tuduwa naman lang nakakomitiba ni Barunda. Kay kursunada, kaya nga siya na. Doon sa health. Ang kay Rudolph sa education. Pinagabay siya. At unan nila si Barunda. At nagsugot na lang kami. Nag-ibay na lang si Rudolph. Wala man. Siguro napukaw lang na nadumduman nila. Medyo may risk na, no? Pero, may hindi nga mayo. Nadumduman nila, may arrangement man niya. Mga sa kanila tabo ang arrangement? Like, hindi pa, before magpili ay blank. Right after sa election, papili ka muna sa komitiba. Si Mayor nang papili. Duwa ng komitiba mo ng paghambalan. Pero, kailangan botohan sa tanan. Okay, malaway man na isailong mo lang. Pero bali may nakadepende pa, Vice, kung ma-agree ang City Council or... Collegial body na mo. Iyagin na siyang floor leader. Kaya sila nag-control sa deliberation. Diba ko na. That's why yung pamangkot ko sa kina. Ito may delay na nga na. Kasi nasit, kasi Parko, nitong ang iya ni Bana, to related sa Barunda. Pamungkin na kibot mga kamitanan, kaya nadumduman nila. Na-expired na itong Sila nakadumdum, Vice? Dito tanan to sila sa council. Si Rudolph nakambal man na. Si Saldivar nakambal man na. May arrangement ko man na sila mo. Kaling wala ko na reduce in writing. So, palabra di honor lang. Bombot siyam na batian sa mga kabombo natin diri ang kabahin sa pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa aton na interview. Do temprano pa tayo makakanta sang Christmas song Bombo Angel Bat? Do tama gani diri Bombot siyam ka sadya ang politika sa bahin sa Iloilo. Malamo kung ano nga Christmas song akon sini nga kantahon? Ano Bombot siyam? Whenever I see boys and girls selling lanterns on the street, I remember the time na remember nila. do ka gulpiada nga na remember nila, gulpiada, no? Bo, grabe. Do ka gulpiada na remember nila, gulpiada. The out of nowhere, Bombot siyam, no? I remember you. No. Pero tiyang baliway singer Bombot siyam, kuan ko no, nadumduman lang, wala man sa politika na halo. Seriously speaking, ini bala, antes pa man magsugod ang subong iyang sanggunian panlalawigan, ining council, na-discuss na naman ini mo kung sino makapot sa amo sini nga chairmanship, amo sini mo santo. Kag ako madumduman ko pa ini Bombo Angel nga indeed mayara sang do kasugtanan nga may term sharing sa tunga nanday
Councilor Nick Baronda and Councilor Alan Saldivar, di ba, sa Committee on Health? Jel? Precisely, Bombocham, Committee on Health and Sanitation, among pero, Councilor Saldivar. Pero may ibang pagidya nga committee ba, of which nga si Councilor Baronda waay to ya malakip sa ginatawag sini nga term sharing, hindi ba la? Oo, may isa pagid. Oh. Now, kung amo sining sitwasyon sa aton sin mga kabombo, although nga si Vice Mayor Jeffrey Ganson Gamba nga way iyasang labot sa sining split up ng Congresswoman Baronda and Mayor Jerry Treñas, kung sa term sharing ang basihan ta, most likely sa aton sin mga kabombo, amo to'y do gulpiada lang na dumduman nga nag-expire na gali kag dapat isaylo naman ang chairmanship. But sa isaya ka committee chairmanship nga way manalakip sa term sharing, ti nga agin kuha gintuhaw or mambal naton abi nga hinublasan gid si Councilor Baronda haw sa aton sini nga mga kabombo, mambal ta pa bala nga ti way iniyasang kang tanan sa split up sang sadto kaalyado nga Baronda kag Treñas sa Bombo Angel? Actually, Bombocham, sa pag-explikar man diri sa aton ni Councilor Rudolph Pagzon, kay tatlo ni ka-komitiba ang nakakta ni Councilor Baronda Bombocham mo. Una diri, Health, Sanitation, and Hospital Services, which is team term sharing kay Councilor Alan Saldivar, kag ang Education, Science, and Technology, ginkumpirma ni Councilor Ganzon, nga may term sharing man diri ni sila nga duha. Kag ang last niya committee diri is ang Committee on Information, Technology, and Computerization, nga ti ang problema diri sa ilang term sharing kag istoryahan mo Cham, puro lang ni verbal, wala sang kasulatan. Oh. Kaya wala mo Cham subong sa tanay na and ang natabo diri sa ang eksakto nga istorya sina diri is that nga tanan nga komitiba nga ginawyatan ni Councilor Nick Baronda na sulod sa term sharing ugaling lunsay verbal agreement kag way iniiya na kumbaga pa why na plaster black and white. Duwa lang Bombocham out of 3 sa mga komitiba niya. Come again? 2 out of 3 sa mga komitiba ni Councilor Baronda ang nakasulod sa term sharing Bombocham. It means sa lang din ka committee ang ara siya up until now. Ano nga komitiba ang inauyatan ni Councilor Baronda? Nga nabilin siya. Ang nabilin siya, Committee on Information, Technology, and Computerization. Di Bombocham, subong nga simana, o kung subong ko taning adlaw, iplastar ini sa may City Council, pero tindo wala agin na raise up. Sa majority floor leader, ginalantaw by Monday, sa special session, amuni ang pag-raise sang concern sa pagsaylo man sang chairmanship sa mga kabombo naton. Pero ang committee ang isa ka committee ba nga way malakip sa term sharing magapabilin kay Councilor Nick or kakson man saya? Pabilin pa man so far Bombocham, ining duha pa man lang ang ginaistoryahan. Di kung kaksan ginasyado halata na ginakaroon Bombocham. Pero ti amo ning duha ang ginaistoryahan nga term sharing man kag way before ko no sang after election nga naistoryahan na nila nga daan, reason why nga titong rason una ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon na hindi ni siya politikado ang rason ng pagkuha, pagbawi isang mga komitiba under kay Councilor Ormenico Baronda Bombocham. Alright. Kagaya dugang talang subong balita madiri sa bahay sa Iloilo City Hall, tikom sa gihapon ang bibig sang presidente sang liga ng mga barangay diri sa bayan sa siyudad sa Iloilo Bombocham kung sino nga mga politiko ang hatagan niya sang suporta sa palaabuton nga eleksyon subong 2025 tinguan naton pakigangutan si Councilor Irene Ong agud kuhaan sang iyang statement pero ti ang iya diri nga pagpatag Bombocham wala pa sang instruction halin sa babaw, wala ini siya nagambal kung sino nga sa babaw, abing representative ang ginatumod niya, pero so far amoy na, wala pa kuno sang instruction halin sa babaw, agud nga maghatag ini siya sang iyaman official statement
Bomotsyam. Balita diri sa bahin sa Iloilo City Hall, ini si Bombo Angel Pachilierta na para siya the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Di namin ni Councilor Iriniong sa babaw. Ay instruction sa babaw man. Oh. Babaw atop? Pero bala mo ang mga punong barangay, no? Sa aton sini nga mga kabombo, non-partisan ini sila iya. Sa aton sini nga mga kasimanwa, dapat i-maintain sini nila nga non-partisan sila in nature sa aton sini nga mga kabombo, no? Although hindi man lipod sa ibalo naton sa aton sini nga mga kabombo nga kung may mga movement sa political landscape diriya sa syudad sang Iloilo, ang mga punong barangay amo ang una nga ginapalapitan sang mga politiko agod nga magpanghimulso sa aton sini nga mga taga-palamati. Kag sabay naman karon balik-balikan ko tong term sharing. Di ako makahambal makatest ako dira nga mayara indeed sang term sharing, no? Sa mga tawag sa mga komitiba sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Pero amo lang na nga daw ka mambal naton daw coincidence nga 6 days after sa nga pagdeklarar ni Mayor Jerry Treñas nga ma-part ways na sila ni Congresswoman Jan Baronda kag may luyag siya nga i-field. Ang i-field niya among iya sining anak nga padalagan bilang lone district representative. Tiyan mo man ito yun ang nangin na resulta sa aton sini nga mga tagpalamati. May isa pa man kuno ka komitiba nga ginauyatan pa si Councilor Nick Baronda sa subong sinimatinyon kaya ginaistoryahan pa lang ining term sharing, no? Kag nag-expire na kunong term sharing ugaling wa lang maplastar sa aton sini mga kabombo sa sanggunian ang pagtakop or pag-expire sang term sharing ni Councilor Nick kag ni Councilor Alan Saldivar. Sa aton sini nga mga kabombo ugaling kayang pagkatabo niya bala sa aton sini nga mga kauturan hindi man mambal naton nga ti do hindi mo man iya mahinago abe nga may lamod pamulitika sa aton sini nga mga kabombo pero ti akuon taman kag sa indi amo na yang pamulitika mo, no? Diri iya sa pungsod Pilipinas, and even Mayor Jerry Treñas naghambal gani banwa nga ti sa politika wa isang permanente sini iyang abyan, wa isang permanente sini nga kasumpong, no? Permanente lamang sini iyang interes. Kag sa gyapon ang aton lang sinadiri kabay pa nga interes ang pumuluyo sa syudad sa Iloilo amo iyang magapangibabaw. Sabay naman ni Councilor Nick Baronda, hindi man niya silingon nga why siya sang committee chairmanship, hindi na siya makafunction as a legislator. Just like former Councilor Plaridel Nava, why man to may ginauyatan sini iyang committee ba? Pero ti nagatingwa sa aton sini mga kabombo nga makapartisipar sa mga hilikoton dira sa bahin sang council during session kag ang hakos lamang sang iya sini nga kausa sang pumuluyo, interes sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Kabay pa, standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo, sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy, mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino.
Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bust! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa Sininga Palatuntunan kahapon lamang program. So saan lang sugod ang bulan sang Marso pero subong ho manog end na kita. Next week, Holy Week na, manog-end na dayon ang bulan sang Marso. Kumusta? Nakainom na kamusang tubig ninyo dira? Or ara ang tubig sa inyong kilid? May pamaypay? Or ara lang kamu sa kwarto ninyo? Sa mga nagka-aircon da? Wow! Sana all! Well, anyway, sa sininga mainit nga panahon, kinanlan talanggid, no? Nga mag-hydrate. And, syempre, ang pinag-importante sa tanan, cool lang kita. Hindi lang ang lawas ta ang cool, kundi ang aton nga kaisipan. Cool man kita. Relax lang din kita. Welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. And may I ask, kumusta naman ang akong nga ginapangayo dira sa inyo? Mga istorya ninyo, pang Holy Week ng mga istorya. Stories about forgiveness, God's love, reconciliation, second chances, healing, miracles, goodness of God. So, ini nga mga istorya ang ato nga ginapangita, and I hope and I'm sure maka-provide din kamo sa nga mga istorya. So, share ang ini nga mga istorya ninyo nga naagyan gid sa inyo nga kabuhi so that kita tanan, no, maka-reflect sa mga inspirasyon nga inyo nga ibilin diri sa aton. So, kung ready na ang these kind of stories, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa sining nga hapon, padayuno natin ang wala ta natapos nga pagbasa sa sulat ni Priscilla sang Sri Lanka. Right after our song para sa inyo from Janiel and Dave Alvarado, I welcome you with a song, Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning.
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song on a beautiful afternoon. Vows, Janiel and Dave Alvarado. Welcome again. Dari sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine. Let us continue reading ang sulat din ni Priscilla sa Sri Lanka. Sa mga wala nakapasugod sa iyang istorya, well, she was talking about this beautiful family nga ginakabig niya nga second family niya. She has her own family. Kag nakuha niya gid ang pagpalangga sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga kauturan, and additional love given sa sinimang nga family nga iya ninang kag ninong kag ang mga kabataan very very close naman sa iya. So according sa iya, lapitay mo lang ang ilang nga balay, mga teachers no, ang ini nga mag-asawa nga iya nga ninong kag ninang kag sanggamay pa siya nagasunod-sunod siya sa mag-asawa nga ini pakata sa eskwelahan. Ginabit-bit man siya, and then ginasugod siya sa iya nga mother. And sa nag-eskwela na siya after niya school, diretso sa ilang balay, and then transfer dito sa Pihak Balay, sa balay sa iyang ninang kag ninong, kag according sa iya, ang iyang ninang daw ka dako gid nga figure sa iyang life because amo ini ang nagatudlo sa iya about life, nagatudlo sa iya about values, kag ina gid ang hindi niya nga makalipatan. Very close kid sila kag until nga nagadako siya. Tapos ang iyang ninang, masadya sila, no? Mahilig magluto-luto, sang pilit, especially nga lulutoon, ining iyang ninang, kag gatililipon sila permi, no? But sad to say, ang ini nga kalipay daw nauntat because atake, na stroke ang iyang ninang, but sa sini naman nga tiyempo, no? Nga diri niya ginpakita kung ano niya kapalangga ang iyang ninang kung sa diin siya gid ang nagaalaga sini after sa iyang klase. Ginakadtoan niya iyang ninang, ginapaliguan niya, ginamassage niya, gina-hot compress niya kay half sang body sini ang na-paralyze. And then ginalutuan niya sang paborito gid sini, no? Amo ni ang abalong kag ining adobo nga langka. Alright? So sa sini kita nga bahin, mga kabombo, padayon nun tayong istorya ni Priscilla. Tita Regine, ang gusto niya, akong lutuon, adobo nga langka, kag abalong. Takway nga may gata, paborito niya gid tita. Bisan ano pa da klase amon sudan sa lamesa, pangitaon niya gid tita, ang adobo nga langka. Kung hindi gani, takway or abalong. Kaya sa tita, takaan, kuya magluto ka abalong, kaya tudlo ko, may tagok. Tapos luto, tiklainan ako magtanaw kakukuko nga may tagok ka abalong. Kung kaisa tita mangita siya ka abalong, malakat ako sa abalungan kag magtindog-tindog kadali kag magbalik. Hambalon ko siya dayon. Ninang, way na abalong to sa kanal ta, ubos na. Kay permi abi ginakuhaan mo, di na ubos na, way to ubos kag takway. Hulat lang taanay pila ka adlaw para may udlot naman nga magtubo. Pero tita, akon lang to na iabalibad tita sa ninang ko, kay mauti abilutuon ang takway, kag mahigko sa kuko. Di hambal na siya, nining, ubos ang takway ta? Tisiling ko man, ubos na ninang inisi Nonoy Cyril ba? Kay ti porte, ini siya kasabad kag sunluganon. Umambal na siya dayon tita kay ninang. Tamad na nang ihada mo nanay, kay klainan siya magtanaw kakuko niya nga mahigko. Tita, magsunggod na si ninang, hindi na magkaon. Ti makuha ako tita kaabalong, dali-dali, kaglutuan ko siya. Hulaton niya gid tita ang abalong ko nga luto. Kagang akon man nga paborito tita, magkaon sang gatas nga ginapapak.
Kagusto ko tita, hindi ako pag-istorbohon kung gakaon ako gatas. Kaya ang gatas ang akon ganinang. Ginapamasawan ko permi. Gasulod ako sa aparador tita, kaya hindi ako gusto istorbohon ni Nonoy Cyril. Si Nonoy Cyril amuning agot nga anak sang iyang ganinang. Kaya nasabadan ako sa iya, nga wala patay dugsing. Gakaratihay kami permi, kagalagsanay, sulod kabalay. Ubra ko kung magkaon ako gatas, gapanago ako sa aparador, kay may ara kami nga aparador, nga puwerti kadako. Hindi gid nila ako tita makita, bisan ano nila kapangita sa akon. Gabotwa lang ako tita, kung galinong na sila pangita sa akon. Tita, hasta nga nagbalhin kami sa syudad, kaginbayaan namon ang balay sa baryo. Padayon ang eskwela namon tanan. Kag ako tita, ara ako sa tupad permi sang akon nga ninang. Kay si Mama Alicia, ara siya sa abroad sadto. Ang magaling mother niya, no? So isa ka OFW si Mama Alicia. Di ako naman tita, malipayon sa tupad sang akon nga ninang kag ninong. Gapuli lang ako tita sa balay ni Papa Roque, amuning iya nga real father. Kung nahidlaw ako nga makaupod ko sila. Kag hindi kid man malayo tita ang amon balay sa balay sang akon nga ninang. Walking distance lang naman tita. Kag kung ano ang amon ginaluto sa balay sang ninang ko, ginadulungan ko tita ang akon mga utod sang amon lintuan. Kag perme kami iya tita ga sabay kaon sang bilog ko nga pamilya. Sa side sang Papa ko Roque. Kagkaupod ko man, bilog nga pamilya sang ninong ko kag ninang. Masadya kami tita, mahilig kami magluto-luto, kag magkaon kami, sabay-sabay tita. So amo na ang naanda namon, sa mabaskog pa ang akon nga ninang. Kung kaisa tita, ginasilosan kami sang side sang akon nga mama. Kaya nga adaw, sila amon nga kadugo, tapos talagsa lang kami galakat sa ilabalay. Kay si ninang lang daw ang amon priority. Titang ginahimo ko, ginapamasyaran ko sila ang side sang akon nga mama para maging equal at malipay man sila nga makita nila ako galagaw sa ila. Palangga ako tita tama sang side sang akon nga mama. Kag sa amon nga mag-urutod tita, ako ang pinakapalangga nila sang pamilya sang mama ko. Hasta bisan subong tita, sa malayo nga pungsod ang isa sa amon, wala ako gakadula tawag or mag-send sang messages para pangamustahon sila tita. Kagasa lang nga nagtaliwan sila tungod sa katigulangon. Ang pagpalangga nila tita, upod sang akon mga pakaisahan, ara gyapon. Bisan sa malayo sila nga pungsod, kalat-kalat kami tita, pero ang pagpangamusta, ara gyapon. Ginapabatsyag ko sa ila. Bisan galayo ay kami, ang pagpalangga ko sa ila ara gyapon. Hasta sa sumulunod nga henerasyon, wala na dula ang communication tita. May time ako pangamusta sa ila. Ibalik ko tita Regine ang istorya sang amon kabuhi sang tupad sang ako ninang. Nagdalag ko kami ara ang pagpalangga tita nga nagapatunga sa amon. Anuman nga pagsubok, kapit kamay kami tita, kag may pagkakaisa. Kag halos tanan nakagraduate, kag may kanya-kanya nga mga profession sa kabuhi. Hasta nga may mga pangabuhi na kami, kag kanya-kanya pamilya. Pero ang oras ko tita para sa akon nga ninang, wala na duda. Kung magpuli ako sa Mindanao, gadala ako pasalubong sa ninang ko. Ang pinakadako nga pasalubong ko sa iya tita. Pagpalangga nga wala na galubad. Ginaalagaan ko siya gihapon, ginalutuan, kag ginamassage. Basta ara ako. Sa tupad sang ninang ko tita, malipayon kami tanan. Malipayon, may pagpalangga nga gapatunga sa amon tanan. Pagpalangga nga hindi pwede mabayluhan sang anuman nga bagay. Pagpalangga nga hasta subong tita, gapabilin sa amon mga dughan. Nagabot ang adlaw tita, ginbawi isang Ginoo ang hulam nga kabuhi isang akon nga ninang. Ara ako sadto sa trabaho, samtang agapong ko ako tita, naamoy ko ang kandila. Ginpamangkot ko ang akon mga upod, kung nakapanimaho bala sila sang kandila. Siling nila tita, wala. Biglang pumasok sa isip ko ang aking ninang. Tita, hindi ako mapakali. Nagpauli ako sa balay. Sige ko isip ang ninang ko.
Dugay-dugay, may message ako na baton halin kay Nonoy Cyril. Bal niya, Neneng, hindi ka magpahinali. Si ninang mo. Tita, hindi ko pinatapos ang basa sa message. Nagtulo ang luha ko, nga wala ko nabatyagan. Kay balaan ko na sa kaugalingon ko, nga wala na ang ninang ko. Tiyamba ko sa kaugalingon ko. Kaya pala ilang oras ko na iniisip si ninang. Yun pala, binawi mo na Lord si ninang. Lumuhod ako, tita, at nagpasalamat sa Panginoon. Salamat, Lord. Kasi 16 years ang ninang ko namuhay na paralyzed. Pero, gintagaan mo siya sa malawig na panahon na makaupod ang tanan nga nagapalangga sa iya. Salamat, Lord. Dahil nakapagpahinga na ang aking ninang sa kanyang sakit at wala na siyang paghihirap pa. Ang paghihirap sa loob ng 16 years. Gahugulgul ako, tita, kahibi, kabudlay batunon, nga madula ang isa ka pinalangga sa kabuhi. Pero tita, deserve na sang ninang ko nga magpahuway. Isa pa, tigulang na ang ninang ko. Oras na, makapahuway na siya, tita. Ginbalo niya, tita, ang pagpalangga namon sa pihak nga kinabuhi. So nagreply ako sa message, siling ko, hulatan niyo ako. Hindi nyo anay pag ipalubong si ninang nga hindi ako makapauli. Ginulat nila ako pag nag-flight ako dayon papuli sa Mindanao. Pagabot ko, tita, daw hindi ko matikang akon mga tiil. Hindi ko gusto makita ang ninang ko nga ara sa lungon gahigda. Kag samtang galantaw ako sa malayo nga distansya. Ginbalikan ko, tita, ang iya nga mga advices sa akon. Nga anuman ang nagkakatabo sa kabuhi, pakigbatuan, kag hindi maguntat lakat, bisan ano kabudlay ang ginabatsyag kag ang ginadala. Tita, ang tanan gatulok pag-abot ko. Gaturulo ang mga luha, samtang ako galakat, sang tama kahinay-hinay. Nga daw hindi ko matikang ang akon mga tiil. Padayon lang ako, tita, bisan tama ka, lain ka pamatsyag ko. Kag sa mabagal nga pagpanglakaton. Mahinay ang akon mga tikang, kag pamatsyag ko, tama kabudlay ang pagginhawa ko sa mga oras nga nagapadulong ako sa lungon sang akon nga ninang. Ara na ako, tita, sa atubang kalungon. Daw hindi ako magtulok sa guya sang akon nga ninang. Kagingkupaan ko ang ninang ko sang hugot-hugot gid katama sa iya lungon. Siling ko, ninang, pahuway ka na. Magtulog ka sang matawhay. Ginapalapitan ako sang tanan, gakupo sila sa akon, tita. Gaturulo ang amon mga luha. Wala ako gahalin, kupo sa ninang ko, sa iya nga lungon. Siling ko, ninang, hindi na kita maaalagaan pa. Hindi na kita malulutuan ng paborito mong adobo nga langka kag abalong. Hindi mo na mabatyagan pa ang pagpalangga. Di bale, makapahuway ka na. Kagaupod mo na si Jesus sa langit, kag-ara ka sa tupad sang aton Ginoo. Ginpalapitan ako sang ninong ko, tita, kag naghambal, untat ka na hibi. Kaya hindi gusto si ninang mo nga makita ka nga masubo kag nagatulo ang luha sa imong aguya. Tita, naguntat man ako dayon hibi, butang nga hindi nagustuhan sang ninang ko kung magtulo ang akong luha. Kag nag-recall sa isip ko ang mga advices sang akon nga ninang. Isa ka butang nga hindi niya nagustuhan nga nagatulo ang akon mga luha. Nagdaliwan ang akon nga ninang, tita, maluwag sa amon nga dughan. Tungod kisang buhi pa siya, ginhatag namon ang pagpalangga kag respeto sa iya. Gindurlong namon siya, tita, sa Golden Valley. Kaupod niya si Toto Edwin, ang subang nga bata sang ninang ko nga nag-graduate sa PMA. Siya si Captain Edwin Loyola Bravante. Napatay si Toto Edwin, tita, sa engkwentro sa tunga sa mga NPAs. Pagka-graduate ni tita sa PMA, may mission sila, pero sa oras ng ilang operasyon, kin-ambush sila, tita, sa Dalanon, sa Davao City. Tunaan man sang kalit nga kamatayon ni Toto Edwin. Subong, tita, kaupod niya ang ninang ko sa pihak nga kinabuhi. Maswerte ang ninang ko kay nagdawig ang iya kabuhi bisan sa iya nga sakit. Salamat sa Diyos
Gintagaan niya ako sang ninang nga mga pinalangkaon, maisog kag may prinsipyo sa kabuhi. Kutob karon tita, ang mga advices sang ako niya ninang, kaupod ko sang ako niya pagpangabuhi. Ginagamit ko, do kaangay lang nga buhi siya sa ako niya tupad. Daw, kaupod ko lang siya, kag samtang ako kakabuhi. Bangod sa mga pangaral niya, dala-dala ko hanggang ngayon at saan man ako mapadpad. Mga pangaral na tinuro sa akin kung paano maging matatag sa buhay at magkaroon ng prinsipyo na hindi matitinag kahit kanino. To our dear listeners of this program, let's love our parents. Those who are older than us, let's respect and make them feel the warmth of love and care as long as they live. Let's express love not only with words, but also with actions and deeds. Because if they leave this world, we can no longer do the things that make them happy. So, ikaw nga nagapamati subong, it is your obligation to love your parents. Give them freely in your heart. Even if they leave this world eventually, they will carry your love. They will travel to the afterlife with happy memories. Let's not regret the time we spent with our loved ones. Let us not be weary in love, because the reward in heaven awaits those who have a cheerful heart. God can give us eternal life. Hanggang dito na lang, Tita Regine, and God bless us always, ang imong letter sender, Priscilla from Sri Lanka. Well, each of us, no, we have this special person in our life nga ginakabig naton, second parent naton, and somebody that we fully trust, and somebody, no, nga because sa madamo nga mga manami nga mga values nga ginatudlo sa aton, somebody nga luyag naton nga makaupod permi, luyag naton nga alagaran, luyag naton nga ipabatyagin ang aton nga pagpalangga. Ang iba, no, mga ginakabig nga extended family, kaganami, because ikaw halin sa gamay ka pa, nga ginpalangga kagid sa imong mga ninang kag ninong, hasta nga nagdako ikaw, kag ginakabig mo gani sila, no, nga second family, kag sila ni, no, ang tag-iyas ng second home, nga imong nga ginakabig, kag part kagid sa sina nga family. Yes, it was a good life spent here on earth, no? Happy siya nga ti may mga tawo nga nagpabatyag sa pagpalangga sa iya. Isa na ikaw dira who freely gave your time, no matter ano ikaw ka busy, because palangga mo gikitama ang imong ninang, ara ka sa iya nga luyo, nagserbisyo ka sa iya, sangga kinahanglan gid siya sang upod. Considering at iyang husband is still working, although bisan nga may nag-aalaga, pero ang husband is also hands-on. Kag ikaw ang iya pinakapaborito nga mangin kaupod, kay ikaw siguro na ang type na pwede niya malambing-lambing, luto ikuto sa amuni, kaya paborito ko gid na. So beautiful memories ang inyo nga gin-create. So that's why you have no other feelings but joy and happiness. Remembering everything nga gin-share ninyo sa tagsa-tagsa ninyo kakabuhi. Ikaw, madamo ikaw sang pagpalangga, nga nabaton halin sa ila, kag sila man, no, gintagaan mo man sang pagpalangga. Nga nagpa-happy gid sa ila. So thank you so much sa imo now that you have your own life to live. Ang mga ginpang share sa imo nga mga ninang, ginagamit mo gid, no, bilang imo nga giya, bilang imo nga gabay sa imo pagpangabuhi. Beautiful story. Thank you so much, Priscilla, sang Sri Lanka. Magabalikan kay LP.
diri sa Bombo Radio Iloilo. Kaupo ninyo sa gihapon si Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o kundi polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang Up next is the story coming from Anonymously Gorgeous, sang Arevalo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Regine, kay sa tanan nga mga staff, kay tagpalamatiis ang KLP. Ako gali iniliwat si Anonymously Gorgeous sang Arevalo, nga nagabalik sa kahanginan para magpasakop naman sa akon nga kasaysayan, parte sa akon nga lola. Or ginatawag ko nga nanay. Tita, pasensya gid, kay wala ko nakita ang imo nga email last September 2023. Parte to sa prize nga dapat akon i-claim, ay ginpa-claim sang winner nga taga Bukidnon gid man to, tita. Ma'am, if ever nagapamati ka subong, maraming salamat po sana, kaso hindi ko po na-claim about Tita Reg.
Nahidlaw man ako sa imo nga magbasa sang akon nga sulat. Kag subong na pensaran ko nga magsulat sa imo, parte sa kasaysayan nga ako ni ipasako. Abi mo tita, naglisensya pa ko ni kay nanay. Nga hambal ko nay, masulat ko aton inagihan nay ha. Ipadala ko sa radyo. Kay basi pa lang magdaog ta, kay baklan ta kadayon step in para ipangsimba mo. Tita, suguran ko na ang akon nga kasaysayan, kay dudama naging kalawig sa ning akon nga intro. Mambal ko na siguro tita, nga grabe gid ka nami magpalangga ang mga lola-lolo sa ila mga apo, no? Kaya nakita ko halin sang una, hasta magdako ko, nga grabe gid magatipan, magkabalaka, kag magpalangga ang akon nga lola tita. Back sa akon sulat, naging pasako way back September 2023. Nahambal ko nga nagdako ako sa poder ni nanay kag ni mama tita. Apang mas namataan ko gid nga nanay ang akon lola samtang ako nagadako. Amo na nga halin sang bata ko tita, nanay na gid ang tawag ko sa akon nga lola. Naandan ko na gid nga tawgon nga nanay siya, kaysa una gintudloan ko nila mama nga amo na ang itawag, subong man kay tatay. Labas pa sa akon memorya tita, kung paano ako ginatipan, kagin pa islan sang una, sang bayo ni nanay tita, halin sang ako 6 years old pa lang, hasta mag-obra sa layo si mama tita. Si nanay ang akon upod sa balay, siya nagaluto pamahaw ko, mag-eskwela ko. Ang hulid ko tulog, ang gahanda sa ginagpaligo ko. Nag-ready sang gamit ko sa school, kay kisa, kay mapisan gid na siya magbasa tita. Kisa siya pa nagatudlo sa akon sa mga homeworks ko. May mga gini-istorya na sang una si Lola man, nga utod ni nanay. Nga maalam na kuno si nanay, kagang isa niya kautod nga napatay, ugaling. Wala lang sila gin pa eskwela. Grade 6 lang ang tinapusan ni nanay tita. Apang maalam, kag tanda siya pabasahon. Bisan subong at igulang na siya, 89 years old na subong si nanay ko tita, man-90 na siya sa November. Sa bako gani nga kabay panay, paluwigon pa ni Lord ikaw, kay para makita mo pa ko nga mag-graduate sa college. Anong katuig galing nay, makaya mo kita. Mapagsik pa man si nanay tita, galing amo lang ra, nga galingin ana ulo. Back sang una tita, madumduman ko akon mga kigani si mama sa akon, kag bakulon niya ako, ginatulok ra tanan ni nanay ka masakit. Siyempre, kaysa lawayon man ako sang bata pa ako. Pero si nanay nagasinggit ra na. Naali, patsa na lang rang bata mo sa kastigo. Wala ka manuoy sa bata mo, nga permi mo na lang ra ginabakol. Husto ron ra nga disiplina sa bata mo. Di si mama man rata na tita, masabat na siya nga, nay. Hindi ko na iya pagpatyo ng bata ko ginadisiplina ko lang ra para magtanda. Namataan ko gid nga halin sang una si nanay ang nagaapin kay nagabantay kanakon. Kapin pagid na sang una tita kay kaagi na sang kinder ko, naging pakal ko sang lapis ang classmate ko kay hindi ko manghatag sa iya sang balon. Nagpuli ko nga gahibi tita kay gadugo gid ang akon baga. Abaga ang ginpakal na. Di nakita ni nanay nga gahibi ko kag ginpakal na ko kalapis nga nagbilin gid ang agi sang lapis sa abaga ko. Nangakig si nanay, kagin paadtunan na kay mama sa school. Amo man na si papa nga nag-decide na lang sanda nga isaylo ko sa panghapon nga klase. Madumduman ko pagid na sang una tita. Nga kon akigan pagid ko ni tito kag ni auntie bala, ti bata pa, masabad kag permi man ako ginabakol ka pa ha. Hindi gid na kabata si nanay nga magtulok sa akon nga gahibi tita. Gahambal na siya dayon kag mosinggit. Samtang gahibi ko nga, husto nyo ron nga bakod kay Inday. Why ka muna naluoy, nga hinablos nyo na. Masabat na dayon si tito nga, na, amo na nay, amo na ang nagasagsag ang batasan sang apo mo kay ginaapinan mo. Tapos, hakson ko ra dayon ni nanay, kag bulingon na ako ng mga pilas man ako. Matawag ko na siguro nga nanay's girl gid ako tita, kay malapit gid ang buot ko kay nanay. Kag ako ang andauna nga apo.
Ang ginhalinan sang pangalan ko, ang pangalan nila duha ni tatay kag nanay. So amo na ang combination. Si nanay tita katikista man nina sang una. Kag nagapanudlo ka katikises sa mga bata sang una. Amo man na siguro tita nga nasunod ko man. Nga nag-serve ako subong kay Lord. Palangga ko gid na si nanay tita. May mga times na gani nga kung hindi siya magkaon kag mag-inulianon, nagasunggod siya kanday mama, why siya nagakaon? Matawag na dayon si mama. Hambal na, day, si nanay, hindi naman magkaon. Iistorya ha, kag uluuluhi gani nga magkaon. Di mahamba ko na dayon nga nay, kaon na da. Kapanyapon ka na, kaon na da nanay, kay kung hindi ka magkaon, hindi na ko da magpuli. Pero pati ka na tita, mapuli man ko na. Mapati man na siya sa akon, nga sige day, makaon ko subong, busog pa ko. Pero pati ka na tita, mapuli man ko na, ginapahog ko lang na siya. Haha. So subong tita, ginasulat ko ini sa Gimaras, pero buwas, mapuli man ko, kay damo kami research, kag midterm na namon. Nagpuli lang ko di kay long weekend, kag para mapulian si nanay, kay nahidlaw gid ako kana. Actually, kada weekend kay vacant ko man kon Friday tita. Ang akon na mabilin nga hambalano naman kasubong ko nga pamatanon kag nanay's girl nga palanggaon gid kag atipanon nyo ang inyong mga kamalaman hindi naton mabalaan kung san o kag ano kadugay pa naton nga makaupod sila diri sa kalibutan. Amo man ako ini kay nanay nga ginaobra ko gid kag ginatingwaan nga makapuli sa Gimaras kada semana nga wala na kami klase. Kay way makukabalo kung san o kag wala taman ginapangayo nga ang pagbuos sa Ginoo nga kwaon si nanay. So diri na lang kutob ang akon kasaysayan tita. Madamo nga salamat sa pagbasa sa akon kasaysayan. God bless. Kag more power sa imong programa kahapon lamang. Ang matinahuron Anonymously Gorgeous sang Arevalo. Wow, another figure who is very much loved. Lain gid man ang relationship no sang lola lolo sa first apo. But that is really very good. Insakto gid ang imo ginahambal. Let the person that you love feel the love, not tomorrow, not later on, but today, now. So that wala regrets sa imo if ever nga kuhaon na siya, especially kung mga tigulang, well we know no kung baga sa ara na sila, so kung ara ka sa airport, ara na sa departure area, but well why kita kabalo, di ba? Ang iba niyang pa ginakuha na. So amo ina no ang essence sang matuod-tuod nga pagpalangga, spending time, creating beautiful memories sa tawo nga imo nga ginapalangga, letting that person feel kung ano siya ka-importante para sa imo. So para nga wala kita sang many regrets sa aton nga kabuhi. Do the things that we want to do, especially in showing love, in giving love sa mga tao nga luyag ta nga tagaan sang ina nga pagpalangga, and especially sa mga tao, no? Long time, wala mo na nakita, wala ka naka-communicate sa iya, take the time now para to reach out, para nga mag-communicate liwat sa ina nga mga friends mo, sa ina nga family members mo, and especially kung may lainay pa yasang buot, nagakatabo, dapat, no, i-break na ina, kag ipahigad na ang mga lainay sang buot, dapat may reconciliation na. So that you could just simply love nga wa isang bugat ikaw nga ginadala-dala sa imong kabuhi. Kag kanami gid no nga magpangabuhi ikaw knowing nga waay bala ikaw no sang sama ng loob sa isa ka tawo or ina nga tawo, if ever feeling mo may sama ng loob sa imo, at least na istorya mo, na reconcile mo, if there is a need to ask forgiveness, at least maka-ask ikaw sang forgiveness. The many beautiful things that we can do sa mga tao nga aton nga ginapalangga sa aton nga kabuhi. And to the strangers, why not? Diba? Be a good Samaritan.
I am sure, no, kayang-kaya ginato nina nga himuon. So when was the last time that you did good sa isig kapareho? Check yourself. Thank you so much again, anonymously gorgeous ang Arevalo, for this story nga imo nga gin-share. Oo, no, taga, I guess to, do Bukidnon gid man to, or Mindanao, somewhere in Mindanao to. Because hindi niya mako ang iya nga price, ginahambal niya nga i-contact ikaw, kag ikaw lang ang mga recipient sa ina nga price niya kung tani. But sad to say, why ka naka-open sa imo nga email, amo to nga tiyempo, so sayang. But anyway, sa inyo mga stories nila, nga ginapangita naton, mga kabombo, kahulat lang di ako, kabay nga mapuno, gid sa ginangasay sa mga istorya, ang aton nga Holy Week, sa aton nga pag-updanay diri sa KLP, so paki-email na sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or write it now and then isulat, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We will continue reading to you ang mga istorya nga aton ginabaton diri sa kahapon lamang program, buwas naman sa liwata nga pag-updanay. For the meantime, standby na kamo sa inyong mga paborito nga mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.